Witam wszystkich bardzo serdecznie na naszych jednystych warkłewniach dla szkolnych regionalistów. Uczymy się jeden od drugiego. Tak jak no, można rzec, pyranysce miesiąc temu, a poprawdze drugi rok to dyreje, mamy swoje szkolenia online, które są nagrywane, są one wszystkie umieszczone na Starnie Akademia Kasiewskie, tam tych, które nie mogli się do nas doparłączyć, to będą mogli sobie przesłuchać tych, które nie były. No, dzisiaj wyżny dzień, mamy 15 rujana, a wczoraj tyś bardzo wyżny dzień, 14 rujana. Witam bardzo serdecznie naszych prelegentów, naszych ekspertów. Wiemy, że prawie te warkłewnie sparłączone są z filmą, tyś ze sztuczną inteligencją i tych, które na co dzień w naszym kasiepskim kraju, naszym regionie tym się zajmują, to dzisiaj będą mogli z wami podzielić co widzą. Witam bardzo serdecznie Roberta Grota, który mojego ucznia, z którego jest bardzo buźny i który jest redaktora Radia Gdańsk i tyś zajmuje się tyś rechtowaniem rozmaitych filmików profesjonalnie i filmów na starne internetowe. Witam milečno, Robert. Witam wszystkich waj, bardzo socesia, że młega z wama so podzielec z tym, co rozmieja. Bardzo socesia, że jest tyle, mamy pełną tyle dzwonkłewość, także tyś. Witam serdecznie tyś Marta Joanna Masiota, która znama so podzieli tyś sztuczną inteligencją, tym, co ona w tym dzylu robi, to jest nowość, która z jednej strony wchydy i to tak nie dywno na magidele, że to co staci go je, a już no tych, które są tym tak w to mocno wkręcone, ale to już mają pierwsi do beca i tyło jedną z tych osób je Marta, która tyś no ostatnio zdobyła i w konkursu dla szkolnych Nydgrodę. Witam cię serdecznie, Marta Joanna. Witam bardzo serdecznie. Witam. I tyś z nama tyłe je doktor Eugeniusz Pryczkłewski, który no, z rodną zemią i z filmami dokumentalnymi, no można by rzec, jakby się urodził, albo nie, albo zaczął to robić dopiero, kiedy był ustny. Bardzo prosty małe wyłączenie mikrofonu, były nama zakłócywy, tyłe. Nie wiem, kto to tam my, taci, piściąc. O, może już szło. Witam serdecznie Eugeniusza. Ciec sobie, Gieniek, powiedz coś? Nie bardzo słabo coś dzieje. O, sorry, dobra, No. i mi wyłączył mikrofony. Dobra. Witam, bardzo miło. Także witam serdecznie. I na samym życiątku dla wszystkich szkolnych ja bym chciała puścić z wama taką dedykację. Dedykacja, wiemy, że w cyk na naszych stegnach dziecowych spotykamy się z tyma trzema zmłeroma, które tyś towarzały Remusowi, de mił królewionka przenieść przez łeda, strach, trud i niewyrto. I w tym prawie dniu szkolnego chcemy, żeby znikwiec te trzy strachy, trzy zmłere, które w tym naszym dziejaniem szkolnych no, dopytają nas, można rzec. I w jaki sposób my możemy znikwiec, bardzo bym chciała we wszystkim wyim zadedykować takiego nowego utworu, który powstał. Później pożnawicy, o nim powiem na życiątku udostępnia ekrany, co dowiem ci wszystko będzie działo, ci wszystko będzie ciec. I ci widzę mój ekran, Eugeniusz? Dobrze, widzę. I weim puścia mama taci prawie dedykowany utworu Królewionka. Syn zapadły cygat miało, królewionka tyć do łyżka zilu
obetny cało, że nie płyziec zreśny krądzi, ksiądz pislety biedna skłeta, kroków żechne robić słodzi, ja to przypływ łez przez łeda. Ręce złe staną w drodze, sobie człowiek trzymy w ręce, to niech łeci dziecem w drodze, stanie zniszczyć trzeci chałce. Ręce złe staną w drodze, sobie człowiek trzymy w ręce, to niech łeci dziecem w drodze, stanie zniszczyć trzeci chałce. Płacze, a rozludymym kłernodzi, neka trzeba w rodzin łece, błejem by przekraczać brodzi. Będę statków zemia ziewą, wyschłać rzecy łęta zały, żeby w płycie z ronną błędą były jak ten cud wspaniały. Będę złe staną w drodze, sobie człowiek trzymy w ręce, to nie łeci dziecem w drodze, stanie zniszczyć trzeci chałce. Będę złe staną w drodze, sobie człowiek trzymy w ręce, to nie łeci dziecem w drodze, stanie zniszczyć trzeci chałce. Będę złe staną w drodze, sobie człowiek trzymy w ręce, to nie łeci dziecem w drodze, stanie zniszczyć trzeci chałce. Będę złe staną w drodze, sobie człowiek trzymy w ręce, to nie łeci dziecem w drodze, stanie zniszczyć trzeci chałce. No i baro piękno, to jest ta dedykacja, my są nie płet dumę, już wchodzą w cały, o ty dobrze, w cały, nie płet dumę są tym zmwerum, temu my tyłe jesme, temu my razem będziemy są uciele nowych rzeczy, żeby jeszcze bardziej ka siebie z nas rozwija. To jest tak samo dedykacja dla Roberta, bo jak wesłem tyś z tym azmwerom, jak gdzieś tam są styki po drodze, strach, trud i niewyrto. I słuchaj, z mojej jakby strony chcę wam pokazać pyra takich rzeczy, które no je tyś samych rysownika robią ze swoimi szkołownikami, ze swoimi uczniami. I tery były to taci piesnie, które baro śpiewunci można rzec, które baro ich wcygałe i są to taci teksty je wama później je dum, niektóre już tam łoni czy nie łoni, tyś z nima so zetkle. Taci krótci tyłe pyra uczniów mnie pokazało, ale tak naprawdę całe klasy to śpiewają u mnie, baro chutko tego so uczą i tekst ty śpiewunci je wama później przeslo, a tery puścia wama weimk. I to były dziewczęta z klasy 5, naprawdę cała klasa w to się bawia, a te prawie chciały wystąpić tyłe i pokazać dla innych. I drugą taką rzecz, którą jem robię z nimi ostatnio, to było kłewturzeni dzylów cała. I oni gydele, dziewczęta gydały polecenia, co mają zrobić te osoby, które stoją w strzutku.
i jeść rysto copna, żeby było dobrze ciec. Zmiana. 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 I tyle w tym momencie możemy to sobie wprowadzać staci, jak my blues chcemy te polecenia, które oni mają powtarzać, jak pyra razy powtórzą, to zbieramy je wszyscy raza i jak najbardziej, no oni są uczą przez to. Są początki jak dla nich tak letko nie jest rzec, weź ręka prawą do góry, ale tyle mamy tam możliwość poprywiania ich, no tak długo aż so tych poleceniów najprostszych nauczą. Posobny wyźny rzecz, która no je chce tyle wama zabidować, to je prawie starna, zysy mamy tyle głesca, taci wyjątkowy, Marta, Joanna Masiota i Marta od 8 lat, bo ostatnio jak jem przyzyra i starna facebookową, to była to wiadło, że 8 lat już rechty je rozmaity płemłece w spiry szkolnych, dzieli so swoima dokyzama i chcę wam materytyły jakby pokazać. To są nazywy ciekawostki kaszubski w szkole ciekawostki. Na mytiłe to są 700 polubieniów, teli obserwujących i bardzo dobrze. Widocznie widzę z tego, że tyś je ta strona często odwiedzony przez waji jakoś szkolnych, ale w ostatnim czasu no i tyle pojawiało się to, że nowy gra Kasiebę, Monopoly i to je i uleduny gra i weswatyśmy ta swoje grę, ale bardzo ciekawy płemłece, jeśli chłodzy udostępnia tyś ten plakat i to tyś dzieje, bo wiemy, że na Facebooku wiele rzeczy są, my z niego są wiele dowiadywamy, ale tyle bardzo ciekawie płeky za tyś, no tyle było Świętogryfa, a tyle mamy jeseni, tery ten czas jeseni, grzebę i no bardzo fajnie zrobiony, w tym prawie tyle linków, w tej dzejani, no mamy tyle taką umiem, moim uczniom so bardzo uwidza ta bambuzle, ta gra, mamy wordwole, mamy i wszystko jest połączone prawie z grzebą, ma piękno napisane wszystko i no bardzo polecam to, żeby was weskacji jeszcze teraz w tym czasu jest innym, ale tyś tyle bardzo wyźny robota, łetkryj ukryty wyrazy, jest inny, tyś szkołownice bardzo ryt i bardzo chętno taci ćwiczenia wykonywają. Fajnie jest o coś, że Marta jest jedną z tych osobów, która należy do tego karna, uczymy się jeden od drugiego i te materiały, które ona na tyle przerechtowa, byłoby tyś dobry, żeby wysłać je na konkurs dla szkolnych i nawet no ten teren dzysy tyś jest to nie ogłoszony, ale myślę, że Marta stworzy jeszcze nowe rzeczy i tyma znama so płedzeli, tyłem mamy jest inny farwę, no prawdę myślę, że tyde ci dełana bądze jest inny wezgódci, de Marta bądze opowiada tyś sztucznej inteligencji, to pewna nama tyś na ten temat nama rzecie. Dzień kropci, ale tyś co mnie so widział baro tyle u Martę i myślę, że to tyle było język kasiepści. My jak no szkolny tyś mamy obowiązek naszym szkołownikom przedstawić na pierwszych uczbach PZO, czyli jakie są zasady oceniwani. I baro mnie so to uwidzało, to co Marta przerechtowa, za co my będziemy naszych szkołowników oceniwele, za aktywność, za umiejętność, jakie to są oceny, jakie zadania do wykonania, dzieje czytanie, dzieje pisanie, dzieje śpiewanie i to wszystko razem, że prowadzą zesiwki, że zbierają materiały, że włączywają się w konkursy, to wszystko jest bardzo dla nas tyle no, wyźny i myślę, że tyś z tego sobie korzysta i to jest ciekawe. I teraz jeszcze wracając do tego, co było na zaczątku, ta królewionka, to tylko chcę, to czy też zrobimy sobie osobne szkolenie, w jaki sposób można przerechtować taci prawie pieśnie,
ale no tych pieśniów już tyle można wleść przez Starna Akademia Kasiepska, ich już je cile nysce i jak my ta tematyka, jetery robią ze swoimi szkołownikami te kasiepści letre i medzelele, sonarole, kłeźdy, oni przez to zapamiętywają te zasady pisenku, a mamy przed nama dyktando kasiepści, chternobądze już w listopadniku, temu wyrt jakby do tych sygac materiałów są one tematyczne, je tyłeś dani, czyli familie, je tyś riza, je muzyka dla drecha, bądze je jastrowy zajc, ciedes bindówka, no i tyle patrzymy, że one mają dostali już we świetleniu, w mój Tusk, my 14 to są we świetleniu, w 5 miesięcy temu udostępniony, 9,5 to są same bindówka, no także widzę, że te płemłece są cesią tyle wieldzim uwyzianiem, że są płemłecne, no i myślę, że płesobny Weronika, bo tyle te przerechtowiwa prawie Weronika, że bądze je jeszcze insi rechtowaje, bez zwaj, kto smił tyś, taci płemłece materiały, to baro prosio, żeby tyś so z nima dzelec. No, jeśli chodzi o ta tematyka, to bym chciała rzec, że my zrechtowali warkłewnie, taci stacjonarny, sparłączony prawie z filmem, z nagrywaniem, tyle były treści przejachane do szkoły i dresie do szkoły w Techomiu i mają bardzo ciekawe materiały z tego powstały, ale tyle było plus 6 szkolnych i byle reszta to były szkołownice, a mnie bardzo zanylegało na tym, żeby więcej szkolnych mego sodowie ze cłeti młeźnosce wezweskatstawić zachterna mają i Robert Grot, i Eugeniusz, i Tery Marta, tyś wasiota na ta temat temu je tyś to szkoleni zdalny. I tery chciałabym w tym placu oddać głos Eugeniuszowi, to je jakby jego pierwszy dzyl, żeby tak nam dość takim związłym sposób przekazał, powiedział, na co robiąc jakiś materiał filmowy, nawet w naszych szkołowych mleźnoscach, to co mamy do wezweskani na uczbach, to baro, znaczy no jak mamy do tego płedinstw, dla wiele zwai pewno je to cięto nowy materia. Baro fejn tyłe, no mamy informacja od tyś innych na nasi czace, że tyś tam te płemłece łechternych je dawa wezweskiwy ta. I zresztą my dostywo metaci wiadła od szkolnych, kterny nawet kazdjąca przysyłają, że poprywdze kładają tyś z tego, co je na ty Starnie Akademia Kasiepska. Oddywam głos zimą swoje udostępniwanie, Eugeniusz może udostępnić, także niektóry oddywam tobie głos. Witam bardzo miło, jesteśmy tyle, jest sobie tyle brechty, a tyś wreszcie udostępnieni, żeby to było poprywdze, tak, bo rzekły taci warkownie przeprowadzili i taci powiedzą tam szerszy głos tyle, to może taci trochę skondensowane, ale taci ten najważniejszy daje, ja chcę tyle też jakby zawrzeć, bo coraz więcej robimy w szkołach filmowe, nawet gazece, może jest więcej, a wsiądę w internecie tego jest aż za wiele. Tak poprawdze 95% to są w internecie są śmieceni, a co wolnego, pożytecznego, to trzeba mieć rozeznanie, żeby to wezgać, dostać i móc to wezgać w szkołach. My często też wiele osób, pewno bardziej dotyczy uczniów, których gospodarzom z tyma komórkami i próbują coś robić filmowe, ale to też jakby bez takiego przygotowania, jakiegoś bez takiego masła oglowe, te materiały, jakie powstają, naprawdę wielkie wartości tak za bardzo nie mają. A my możemy jak najbardziej wykorzystywać te mechanizmy, jak wszyscy w szkołach, wszyscy, albo większość szkół, my teraz dostajemy taki materiał techniczny, bardzo dobry i aparaty, które w wysokiej jakości filmują
I tyś taci przed tym to było specjalny statek, które ciężko było nieść. Są takie urządzenia, nie wiem, czy to ma jaką nazwę, może później Robert to nazwie jakoś, które letko są stywi i wiele one no, ma tak piękno amortyzują wszystkie ruchy kamerą i stywają, robią, że te ruchy są płynne w tej kamerze i możemy naprawdę ciekawe materiały robić. Chcę później będziemy mogli wezwać na swoich liczbach, ale też, jeśli ktoś chce głębiej trochę, w to wlez, ty może ty sodzelec z innymi szkolnymi, a to są te nasze pewnie, potem to wszystko robimy, tak jak ten głowy, to kiedy uczymy sobie tego dredzimy, żeby ty sodzelec jeden z dredzimy. Ja bym taki tyle konspekt sobie przygotował tego mojego słowa, jak można zrobić materiał, jak się robi generalnie dokumenty, filmy dokumentalne, czy tam taci krótsi, czy dłużsi, to równo, taci baroglowe zasady. Tyle my będziemy dość przeskakiwali przez niektóre punkty, bo może one nie są aż tak konieczne do takich tyle bardziej, może rzec amatorskich produkcji, ale nawet amatorska produkcja powinna zachowywać pewne takie kanony i żeby ona była też użyteczna dla dredzi. Przede wszystkim łatwiej zaczynamy robienie jakiegokolwiek materiału. Co nas interesuje, jaki temat my chcemy zaprezentować, żeby go sfilmować, później pokazywać swoim uczniom, aby też opowiadać z innymi szkolnymi uczniami, czy wiedzami wszystkimi, jacy są zainteresowani. No to musi być temat taki dość uniwersalny, nie tylko swoje, no wiadomo, w swojej szkole jak najbardziej też to mogą być tematy, które najbardziej dotyczą swojego kręgu, ale tyle myślę, że będzie bardziej uniwersalnych tematach, które my chcemy dzielić. I to się tyle ma pokażemy, tyle 2 czy 3 przykłady tych takich tematów, które są zrobione w swoim jak najbardziej kręgu, ale mają wymiar szerszy, tak, że każdy pewnie z zainteresowaniem gołębie, że aby przynajmniej coś na ten temat powinien wiedzieć. Jeśli ja ci to mogę być temat, wydarzenia. To są najbardziej popularne, tak zwane newsy, kiedy my często cokolwiek się wydarzy, w mediach to przeważnie są negatywne, wypadek i tak dalej, te wszystkie kamery są. Nas te rzeczy my się nie interesują, bo mamy w edukacyjnych sprawach i te takie wydarzenia to mogą być rozmaite kulturowe, w szkole coś sobie dzieje, na przykład szkoła my rocie zna swojego patrona, patron znany, tyle zaprezentuje mały Marsi Smierce, za chwilę, ale może bez Abtonia Abraham, może bez Hilary Jastak, patrona, już na razie nie nigdzie, ale zachęcamy do tego w swoich szkołach, wiemy, że wiele szkół, w ich szkołach, które nawet jest, nie my patrona, to może być edukacyjny, to też może sobie wiązać z patronem, zależy kim ten patron był, czy to był kreator kultury, czy kreator edukacji, czy jakiś belny dzajisz, jak choćby ksiądz Jastak wspomniany, czy Antoni Abraham. To mogą być wydarzenia rocie znowy, nadanie imiona, aby jakieś wydarzenie, na przykład zaslabina w Polści z Mężą. To mogą być wydarzenia religijne, termum latos w 25 rocie zna Becy Ojca Świętego na Kasiebach w Sopocce i na Kosewim w Pelpinie. To mogą być wydarzenia gospodarcze, wszelajacie, które są łączą się z tematami, jakie możemy w edukacji szkołowej też wskazać. Tematami mogą być elementy historyczno-kulturowe. Je rzekły patronach, osobach, personach, tyle to też dotyczy jakby i o tym, co też powiedział, ale tyle i wspomnę i jeden element to na przykład ta zaslabina, czy też historia związana z 25-leciem wizyty ojca, ale takie dalsza historia. Sąsiąd pomarłych, czy też wielkie wydarzenia, które są bardzo ważne dla nas, na przykład bitwa pod Swiecedem, na Kasiebach, jakie zdecydowało o losach wojny 13-letniej, mało znane
teorii coraz więcej, ale mało też eksploatowany materiał. I nie znam żadnego filmowego materiału na ten temat. Są przyczynci, też tam jo, ale ktoś, bo była się prosał, żeby ktoś zrobił pełny dokumentalny film o tym ważnym wydarzeniu. Jeśli mamy ten wybrany temat, tyle je takich, rzekł, takich ambitnych, szerokich tematach, ale to mogą być naprawdę drobne rzeczy, które są w swoich kręgach myta, mniej znane nawet kałglowe, a które pewno my, jak na użytkownicę i szkolnika siebskiego rydbę, tyś poznale, to pewno batacie tematy mogą być bardzo wiele więcej. Jeśli mamy ten wymyślony, na który musimy przystąpić do zdokumentowania tego tematu. Głębsze rozpoznanie tematy. Zakładam, że ci, co wymyślają, dobrze go znają, ci nawet nie brakują, bo nie wiedzą, ale i tak za chwilę, jeśli przystąpimy do realizacji tego, no ten temat, ten problem stanie, że to nie wystarczy plus znać głowę rzecz, ale też jeśli za chwilę zaczniemy pisać scenariusz, to są jakieś, że musimy dokładnie znać datę, musimy mieć rzadko na to, co tak naprawdę chronologicznie się dzieje w tym temacie. Choćby trzeba się trzymać tyłe Slabinów w Poliści z Młeża, bardzo popularne w ostatnich latach, niedawno miał obchodzić 100. rocznicę tego wydarzenia. No ten temat wymaga głębszej analizy żywego filmowego, pokazać nawet w 2 minutach, i nie gadamy 20 minutach, ale nawet 2 minuty, to musimy jednak mieć w miarę dobrą orientację, co się tutaj dzieje. Do tego dokumentalnego materiału, a fabularnego tym bardziej, ale my gadamy o dokumentach, no są potrzebne wypowiedzi rozmówców, które może nawet lepiej znają, albo które znają cząstkowo jakieś tam wyimci tego tematu, no to trzeba ich poznać najpierw, trzeba wiedzieć, co oni mają do powiedzenia, ewentualnie później, jak będziemy przystępowali do kolejnego etapu, to trzeba z nimi ustalać, co mogą nam ciekawego przekazać. To wymaga rozmowy z nimi telefonicznych, czasem może i zajechani nawet, kiedy do nich dodą, i w tym samym czasie my z nimi ustalimy i ewentualne nagrania, ale też poznajemy dokładnie personalia, przedstawienie, imiona, nazwisko, kim są te osoby i umówimy wstępne nagrania. To też te elementy wszyscy możemy razem robić. Też w ramach dokumentacji bardzo ważny punkt, bo do wszystkich tego, co i wymieniłem tematów, jakie my chcemy opracować, pokazać, no nie da się bez ikonografii. Można zrobić reportaże z wydarzenia w szkole, bez ikonografii. Ikonografii mówią o takich zdjęciach, które mają wartość historyczną. Ale jeśli kiedy mamy wspominanym za Slabinach Poliści z Młeża, bez historycznej ikonografii tego tematu nie jesteśmy w stanie pokazać. Czy nawet to, co powiedzą tam srebrny jubileusz, temu jest ten materiał srebrny jubileusz tak jakby włączył temu, że wczoraj do mnie dzwoniła jedna pani doktor Kasiepka, która na szkolny kasiepskiego języka można ługłewskie i gada, że Pelpinrach to jest do konferencji w srebrnym jubileusie wizytę i tam i daje mu akurat to tak w swojej głowie temu jest trochę jakby ten temat przelgnął do mojej toku tyle myślenia. Bez ikonografii trudno ująć jakikolwiek dokument. To musimy pościgać z tych zdjęć. Przeważnie u naszych rozmówców one będą, ale też wiele internet pomaga bardzo wiele, ale z internetu musimy pasować, musimy korzystać rozumnie, bo nie wszystko możemy użyć, co w internecie jest, a nawet mało możemy użyć, bo do pewnych zdjęć musimy mieć prawa autorskie, ale internet nie ma podpływu to, gdzie, jak my, skąd one pochodzą, to możemy do tych ledzy zajęć, żeby ewentualnie uzyskać prawa. No już wie, jak to my dostęp do zasobów telewizyjnych, na tej jak najbardziej, taśmy kasety sopuniają, ale to i bardziej zaawansowane produkcji. Jeśli mamy rozeznany temat i mamy rozeznany materiał do tego tematu, to możemy pisać scenariusz dopiero. To możemy go skonstruować, ten scenariusz, napisać taki tekst, może mają tyle dla przykłady jakiś scenariusz,
Ty są rozmaite filmy, proszę bardzo, ja ci filmy, chcę was znajdę te filmy, a ty jest Antoni Abraham włączył, proszę bardzo, to jest spalącione tyś jakoś tam 100 lat temu, no i tyłem mamy scenariusz, to nie jest żaden obszerny scenariusz, ale jakby sobie tak rozpeki działama, ale to jest scenariusz nie na 2-minutowy dokument, news, na 2-minutowej mogę wam tyś peki zastać, bo ty obą tacich tyś masa, to jest scenariusz na 20-minutowy film dokumentalny. Razem z tyłówką. Tyłówka tak zwany, dokładnie podane, co musi być w tyłówce podane. Ale to są już takie produkcje większe, to nas nawet nie masz za bardzo interesować, ale nawet 2-minutowy materiał, czy 3-4-minutowy, bo tacie my często robimy. Wymaga to scenariusza i trzeba ten scenariusz, warto scenariusz napisać, bo tej dopiero on jakby tam są układana logika cała, chronologia tego materiału. Jeśli my napiszemy taki scenariusz, możemy go sami zweryfikować. To jest takie automatycznie korekta, że napiszemy to i ty przezmyśl rys i ty sobie kaže, a wyledły tym, tym iście przed przystąpieniem zdjęców. Bo jak my przystąpimy do robienia zdjęców, to i my wiadomo, jeśli sami je robimy, no to iść pobida. Ty możesz jedno dokręcać dalej, no ale jeśli nie ma wydarzenia łycecie, to trudno jej dokręcać. Także trzeba wiedzieć dokładnie, co my chcemy nakręcić. A do tego no ma służy prawie napisany scenariusz, który później pewno będzie ważna korygowana, ale jeśli on nie, to przynajmniej wiemy co jak. Jeśli mamy ten tekst scenariusza napisany, mamy też wypisany w tym scenariuszu mniej więcej wyżny zdjęcia, nie wszystkie, to ikonograficzne przede wszystkim, ale i filmowe, co sfilmujemy, to pod operatora to robimy, albo też, że sam jestem operatorem tej pod siebie, że to ich chce nakrócić, to ich chce nakrócić, to ich chce nakrócić, to i muszę sobie napisać, żeby i to wiedzą. Ale też w tym wypisy powinno być ten najważniejszy, taki cenny ikonograficzny zdjęcia wypisany też. Jeśli my na przykład chcemy o tym zaslabinach poleszczyzm męża, no to tacie zdjęcia, że właściwie tak poprawdza, ale jedno zdjęcie jest balne, co dokładnie pokazuje szereg to wydarzenie, no to musiał wypisać, że tam, a tam to będzie wyjęte, ale inne też, bo trochę tam ich może jest, ale inne też są potrzebne, bo z jednym nie zrobimy dokumenty nawet 2-minutowe z archiwalnym ujęciem. Następny też w scenariuszu musi być wypowiedze wypisane kto. I jeśli mniej więcej jest ustalone i wiemy, co, o czym my dana osoba gada, z tej też choćby hasłowe dla nas, żeby później podczas robienia materiału wiedzieli, podpowiedzieli, bo ty trema ich zimy, tych rozmówców naszych często, oni zabyciwają wszystko, to jest normalne zjawisko, tylko nic złego w tym nie ma. My musimy wiedzieć, ci realizatorze, dokładnie co my mieli ewentualnie ustalone krótkie, albo jeśli nawet nie mieli, to podpowiedzieć, co by było wart rzec, bo wiemy, że dana osoba ma orientację w temacie, ty trzeba jej te tematy podprowadzić, żeby ona mogła to swoje wypowiedzieć, bo w danym momencie faktycznie jest normalne, że może zabyć i my do tego prawa. To jest wszystko w scenariuszu musi być napisane. Jak to jest wszystko gotowe, mamy to na papierze, to jedziemy, robimy zdjęcia. Ostatnio może się ładnie nawet do tego Marta, niedektywno i były na takich zdjęciach, gdzie jest scenariusz, to wszystko jest przygotowane. No i taki dokument tam, który sobnetka łyki na antenie, także będzie tam mogła obzerać i to będzie w skarbach kasie. I wiem, że nawet nie brakuje pokazywać, ale niech może pokazać tyłe, one są, tak naprawdę zwaje chyba dokładnie, gdzie te skarby są, ale jakby co, ty proszę bardzo, mogę wleźć w internet, twoja telewizja morska, niech każdy, jakby czasem ktoś już nie miał, może ktoś jest nowy szkolny tyłe, tej moment, twoja telewizja morska, jak będzie tak chciała obzerać za, no chyba nie cały miesiąc, Marta Masiota, jakie za chwilę wam tyłe będzie prezentować swoje dokazy, ty wlizy tają ty, to jest główna strona starna twojej telewizji morskiej, przeleżność się pojawimy, że prawie wczoraj czy zawczoraj był wywiad z Belną Szkolną, Elżbietą, zachęcam do obejrzenia, bo jest to na temat edukacji,
proszę bardzo, no to tylko pokazywam. A jakby kto nie wiedział, to o proszę bardzo, link już mam włączony na czacie, już je, jakby kto chce sobie być spokojno, link je. Tak, a ten program, ja ci mi wspominam, który mnie bardzo wiele edukacyjnych rzeczy, to kiedy w tej chwili przede wszystkim dla tych, co są nowe, były je tyłe, jeszcze raz. Strona główna, nasze programy, widzimy nasze programy, skarbę, kasiep i tyłe są zaczynały tych nowszych, które były nie tak dawno i to są te 1, 2, 3, to są najnowsi. To było w zeszłym roku wszyscy wyemitowane. Za chwilę się pojawi następnych 6 programów nowych. Pewno one też będą numerowane od 1 do 6. W tym będzie jeden materiał, 2 materiały bardzo taki stricte w edukacji szkołowej. Jeden będzie ruchy młodych i to tyle będzie tam mogła znaleźć. W jednym będzie w tej edukacji szkołowej, tyle wspomniane Marta występowała. To tyle, proszę bardzo, takie informacje. Też w tych naszych programach, też jak żeby ktoś był jaką potrzebą, a nie wiedział jeszcze z tych nowych szkolnych, to jak jedziemy po Kasiewsku. Te programy mają mi swoją historię, one mają mi tyle lat, 4 czy 5, jedne są starsi, ale wszystkie są aktualne, to są też liczby ortografii, piosenki, proszę z nich czerpać jak najbardziej. Wyłączyłem ten program, wrócimy nazad do naszego konspektu i jesteśmy przy realizacji zdjęć, nagrywamy te wywiady, nagrywamy przebitki nasiłujące, jeśli to jest wydarzenie w szkole, to po prostu robimy zdjęcia z wydarzenia, z uroczyzny, które później będziemy montować. Tyle wiadomo, że w fachowych produkcjach to są ważne takie jak rzeczy jak kadrowanie, odpowiednie tworzenie planów, ale tyle w naszych może potrzebach to nie jest aż takie ważne. Stała zasada, to tylko powiem, choć nawet nie dlatego to jest osobny wykład na ten temat, słowo musi wsadzać w obrazy, ale ile plus jednym zdaniem powiem tę rzecz, żeby pilować później, jak źle mamy napisane lektora. No chyba, że nie ma lektora, ale bo czasem mogą stać live bez żadnego lektora, choć wiadomo, w takich poważniejszych produkcjach, nawet newsowych, ten lektor musi być. To jest ważne, ale lektor jest dobry. Czyli musimy wiedzieć, że jeśli lektor jakąś rzecz mówi, to ten obrys musi to ilustrować. A dokładnie to słowo musi sadnąć w ten obrys. To jest bardzo ważna reguła, żeby to nie było tak, że słowo sobie poswoimy, obrys poswoimy. To wszystko powinno być bardzo skoordynowane, i dopiero to was na w miarę dobrze rechtowaną rzecz. Moment zdjęcia wszyscy nagrody, tej trzeba to web, halo, a tam jakieś dziecko sobie włączyły na pewno robi film. To w dłuższych produkcjach, w krótszych to mniej robota, ale w dłuższych to jest bardzo ważne. Nawet w dłuższych to jest takie 6-7 minutowe, to i nie jest krótka rzecz, to jest pewne robota. Trzeba ten materiał opracować, trzeba dokładnie wybrać, jakie fragmenty wypowiedzenia chcemy. Nie dywamy absolutnie nigdy całości, bo nasza rozmowa z naszym interlokutorem, rozmówcą, to jest nasza własność, redaktora. Nie wszystko, co je rzekły, musi iść na antenę, tym bardziej, że czasem coś się zająkniące, takie rzeczy, to wszystko do nas należy, żeby to wszystko bardzo piękno wygładzić, wyczyścić, zrobić, wybrać plus te fragmenty, które są piękne, dobre. Tak co robi, tak powinno być. I to są dobrze obziry i to jest wszystko jakby w porządku. Musimy wyselekcjonować i też do tego dobrać odpowiedni, pewno namawienno, może failowało jeszcze na etapie scenariusza, po nagraniem zdjęciów i materiały wypowiedziów rozmaitych, tak zwanych setków. Setka, nie wiem, bo to słowo może działać, setka to jest 100%. 100%, obrazy 100% zwąkły. I to jest setka, bo tak w jednym robimy filmowe rzeczy, wszystko niezależnie. Albo obrys, albo zwąk, to wszystko są niezależne. A tyła setka to jest wszystko jakby raza i wybieramy te fragmenty w 100% ten cały materiał. A tak po prostu to już nie jest 100%, bo później możemy to ilustrować muzyką, później możemy ilustrować jeszcze ikonografią, także to wszystko jest, no, tych rozmaitych rzeczy jest bardzo wiele.
Podczas montażu ja ci tutaj dywam jako ten ostatni element, dopiero jest szósty, widzę, ta punkt to jest montaż całego programu. Czasa niektóre w zasadzie dzisiaj robią mi to narys. Realizują i zaremontują. Są przy pierwszym i szóstym punkcie nawet, dzisiaj tak to nieraz krótko się robi. I po prawdzie niektóre rzeczy tak można robić, nie? Ale takich poważniejszych materiałach, które chcemy tak jakby zelec się, że na tej to wymygi tacy drodzy dość jednak tyle tacy wolniejsi, tacy do skrupulatny, tak jak to pokazuję mniej więcej. No i ten szósty punkt to jest to montowanie tego programu, kiedy mamy wszystko wyselekcjonowane, przygotowane, i przystępujemy dzisiaj to wszystko co robię przy komputerze, bardzo to jest wygodne. To można samemu robić, wiadomo. Jak my robimy dokumentalne filmy, to robimy to w dwie osoby. Za chwilę wam pokażę takie fragmenty często świeżego materiału, który na pierwszy łysk, że ta nikt tego już nie widział, nawet Ela tego nie widziała, musiała rzec. Także to jest ten film z ostatnich naszych warkowniów, co Ela zrealizowała, zrechtowała w Techumii. Są 3 materiały. Moje kończyły do dzisa, jeszcze nie mamy to jeden i do strony, także ten jeden zaraz pokażę. I sobie staramy pokazać wam jeszcze co najmniej jeden, a może 2. Jeśli one w trakcie naszej warsztatów wtedy tych do mnie dojdą, bo mają zmontowane, ale kosmetyka jeszcze była dorobiona, cały czas w ostatnim momencie dorobiona, muzyka, opracowanie muzyczne. No te rzeczy, tyle w szkołowych rzeczach was mogą nie interesować, jak obrobienie muzyczne, te wszystkie obszerne teksty pisane, jakie tam są w niblos przedstawieniówci, niblos czołówci, tyłówci, które są wyżne. Powinny być często, ale to nie jest taki w tych materiałach może konieczny, albo na przykład tłumaczenie tekstów. No, w produkcjach, choćby programach, jakie są telewizyjne, to one są, nie? Wiadomo, tyle tłumaczeń my nie dywamy, ale często w dokumentalnych filmach to one są. No, tam to ta rzecz musi być wykonana. To jest bardzo czasochłonna rzecz, ale to trzeba robić. Ale tyle to do naszych produkcji to nie jest taki konieczny. Proszę bardzo, tyle mamy napisane, co jak. To są te rzeczy, o których przed chwilą rzekł, ale tyle, jak one nie wszystko musimy robić. No i teraz na końcu ich, co wam ma to prawie za 100 i teraz przemkna, włącza teraz nazwę tyle to i teraz weźmiemy materiał, który są nazywy Marsz Śmierce, to jest temat, który powstał na tych warkowniach, tej my robili z dziecami, my zaczęli to w Techumii, tam był ten panel, dyskusyjny panel i te referaty i panel, a później my jechali w teren i się rozdzielili na 3 i powstały 3 osobne materiały. One mają po 5 ponad minut, wszyscy 3, także to nie są takie drobne rzeczy, to nie są to są takie małe filmy dokumentalne, tak po prawdzie. Trudno to nawet nazwać newsem, bo to i nie są newsy, to i są takie małe produkcje dokumentalne, tym bardziej tematy są bardzo uniwersalne. 3 tematy, Marsz Śmierce, wykorzystane tyle stała lokalna sprawa nasza, w naszej gminie Żukowe, jest szkoła w Niestąpowie, która my patrona bohaterów Marszu Śmierce. Tym was wyskeletyły ten lokalny element, ale to jest bardzo uniwersalna sprawa. Bardzo uniwersalna. W Marsie Śmierce trudno sobie wyobrazić, żeby Kasieba i tyś mieszkańcy tej ziemi, to może być Mazur, to może być Łemek, Ukraińcy to równo powinien o Marsie Śmierce wiedzieć. To była tak wielka, dramatyczna rzecz, która na tysa wydarza, na Kasiebach, że no, sobie nie wyobraziłem, żeby człowiek, który legitymizuje się choć stridnym wykształceniem, a nawet właśnie podstawowym, nie wiedział nic o Marsie Śmierci. Stridnym to powinien mniej więcej wiedzieć, co to było, a człowiek wykształcony powinien znać tę historię, żeby też móc nawet coś powiedzieć i przekazywać się też innym, choćby powiedzieć, żeby nigdy to czegoś takiego tragicznego nie doszło, jak Marsz Śmierci. Marsz Śmierci to jest temat naprawdę wielki, na belny dokument. Powstał nawet film fabularyzowany, jeden. Myślę, że jest bardzo słaby ten film niestety. I on tylko raz by chyba pokazywany gdzieś tam, czy 2 razy będzie, i to było wściekłe. Cały czas żdajemy na następną produkcję lepiej.
Tak po Prydze, Marsz i Śmierce powinien powstać porządny, fabularny film. Porządny, fabularny film. Ale zanim ktoś się pojawi, reżyser, z doświadczeniem rozwialdzim i producent, ja ci będę w stanie wyłożyć ci pozyskać belne pieniądze, bo na filmy fabularne trzeba wielkich środków, na dokumentalne są potrzebne pieniądze, ale to są nieporównywalne skale pieniędzy, jak do fabularnych. No to trzeba to pokazać najpierw w rozmaitych odsłonach, wsiąść, bo musimy o tym uczyć, musimy o tym gadać, żeby ktoś później to uczył i zainteresował sobie zrobić z tego naprawdę porządny film. Bardzo belny film dokumentalny z scenami fabularyzowanymi, a później super fabuła, bo to naprawdę jest kapitalny rzecz na film fabularny. Proszę bardzo, Tereska włączy wam ten 5,5-minutowy reportaż, tak możemy to nazwać na pewno, z Łydzila uczniów, z niestąpowa przyjaźni i pewno Stachumia i jeszcze z innych uczniów, które tam wele. Ja ci so pekłysele i przejechale so do niestąpowa tam łebyciec i trochę tam raz, ale proszę bardzo, wszystko wasamy to wyzrzyta i bądź tam mogę lecenić. Włączyłam to. Dla upewnienia, jest wąk? W tej chwili jeszcze nie, jakby zawieszony, są przerywy. Nie wyłączył. Musi to załadować. No to spróbuj puścić z tyłu, by ci ma. Nie ma dzwonku? Nie. Nie, ale zlecam. Ale jest... Bardzo pomału są przesywy, wiesz, ten Te klatki materiał. musi sobie nie zgadzać. Mhm. Mówi ta zielona se przesywy, jo? Ja nie mam lektora, nie macie z lektora i bardzo pomału są Lektora nie ma. Klatki są nie wgrywają. Siarpie, jo? Siarpie? No Jo, tak, a bardzo pomału są zmienione. Ale muzyka była, czy tworzy muzyka? Nie. Muzyki nie było? Nie. Przez sztucek. Z największych tragedii końca II wojny światowej na kaszubskiej ziemi. Terie lepicie tekst, twój lektor. Tym mianem określono pierwszą ewakuację wyłączników niemieckiego obozu koncentracyjnego w Sztutów. Rozpoczęła się ona 25 stycznia 1945 roku. Marsz wiódł ze Sztutowa przez Żuławy w gminę Kolumny. Dotarcie do wsi Niestępowo oznaczało, że wycieńczeni uczestnicy marszu znaleźli się na terytorium przedwojennej Polski, czyli wśród społeczności kaszubskiej. To dzięki Kaszubom, którzy zorganizowali posiłki, a dla części z nich możliwość ucieczki, wielu więźniom udało się przeżyć. Ten przez cały dzień nie maszerowana. Przez cały luchny dzień. Jedni ma te ślepianie przeszle, jedni. Ja tu ze Stotu było przejście i tam moi sukrowa do ile i na tyle na jedno. I my ma wywleczeni, a to nie zawolili spłynęne. 6 ich uciekło. Później oni przeszli i się po wrześniu, to i przeszli badać. To nie ty masz szpica, ma się. Heleny, czy tam tak snopa, czy tam swoich chudów słowa. To maszerowali Niemcy psy w Lewniakach, nie? Więźniowie Boni z Żukowa, szli więcej na Pszczółkowo, na Pisestron, ale część była skarpa taka wysoka, że ja się czołgałem, bo na tą skarpę do góry i obserwowałem, nie? Jako chłopiec, także byłem świadkiem, widziałem jak to prowadzili, jak krzyczeli, jak tam. I nieboszczyków po drodze sporo tutaj leżało też takich tutaj. W tym śnie, w tym mrozu, a ty ma kolba masz nie leśne. Ale ty tak było, ty ma tam mleko spłycala,
i było takie ładne, do kaunów do postawienie i to my im to jedzenie zabierali. Ze Sztutowu wyszło około 11 000 więźniów w 12 kolumnach. Co trzeci zmarł w drodze z głodu i wycieńczenia. Słabszych Niemcy zabijali. Niemal w każdej wsi na trasie marszu są zbiorowe mogiły. Jedna z nich znajduje się także w Niestępowie. Ulokowana jest na miejscowym cmentarzu. Spoczywa w niej 36 uczestników marszu. Na wdór tego wydarzenia ksiądz Alojzy Weltrości podarował tę szkołę różańc, jaci zrobiła pani Waleria Felchnerowska z chleba radzowego. W 2012 roku społeczność szkolna Niestępowa postanowiła nadać miejscowej szkole imię więźniów obozu Sztutow. Dzięki temu na zawsze utrwalona została pamięć o tych tragicznych wydarzeniach. Ich poświęcenie i trud, patriotyzm, marzenia o wolnej Polsce, ofiarność i odwaga Kaszubów stały się od tej chwili ważnym elementem edukacyjnym i wychowawczym uczniów. Działanie to wspiera też zachowanie tożsamości kaszubskiej. Dece mogą łebeciec, jaką ta historia była bardzo drągu. Każdego roku dzieci chodzą na wspólną mogiłę więźniów, jaci tyły umarli, a było to 36 osób i dbają o to, żeby ta pamięć trwała. Wszystkie kolumny więźniów zmierzały do Lęborka, choć żadne tam nie dotarła. Zakończyły swą gehennę w różnych miejscowościach ziemi lęborskiej i wejherowskiej. Wszędzie są miejsca pamięci ofiar niemieckiego bestialstwa. W Nawczu, na miejscu dawnego baraku obozowego, zbudowano kościół-pomnik z dziełami sztuki nawiązującymi do tych tragicznych wydarzeń. Natomiast w sąsiednim Rozłazinie jest siostrzana szkoła imienia bohaterów Sztutowu. Pamięć o tragicznym marszu, w którym cierpiało też bardzo dużo Kaszubów, właśnie na tej ziemi pielęgnowana jest w sposób szczególny. Tak, wiem, że ten odbiór nie był może najlepszy, bo to trochę przerywał i tyś siarpał, ale no trudno, no niestety i pewnie internet, czy co z internetem jest, czy co, my nie wiemy do końca. Materiał jest zrobiony odpowiednio i ten materiał wnet dumę, nawet może i trochę on będzie wysubno zawieszony i ten i te dwa następne na stronie Akademii Kasiepści, ale też będzie w gruny w formie do tego naszego live'a, co my tu nagrywamy, wmontujemy go jako oddzielną wersję, nie to, co szło na antenę jakby dawaj, ale też montujemy normalnie dobrą wersję, ale wysupno będzie też można go webzerać. To z mojej strony by było tyle, na to chwilę dziękuję bardzo. No bardzo serdecznie, tyś dziękuję, taci wrażeni może bez osób nowych, które całe w ta materia wleźć, że je tego bardzo wiele, dołe panowany za jednym razem, żeby ten materiał był dobry, ale tego co nie bójmy, wiadomo, jak my wiele lat roboty i wie dokładnie jak to robić, a każdy kto zaciny, no to zaciny tyś łet drobnych rzeczy, tyłe bym chciała iście przebyć, także bardzo serdecznie dziękuję Eugeniuszowi, bardzo bym chciała przebyć, żeby sta wpisy imiona i nazwiska swoje, a jeśli ktoś nie zrobił tego, a mum tyłe, że je Olga, że je Dorota, że je Helena, ja nie wiem, ja ci osobę to chłedzy, żeby później ewentualnie dobrze tam na lesce obecności to było, to proszę sobie wylogować i zalogować jeszcze raz
jeśli rystał obecność sprawdza, żeby było napisane miono i nazwę. Musiał później to wysłać do GODN-u, jeśli by ktoś z tych osób chciał zaświadczeni, to tylko ty do ciebie dopomnę to miono i nazwę tej osoby, także to bardzo prosia. Także no tyle myślę, że ta widza chterna mamumę i ona będzie później nagrony. Ten film tyś dumę, tak jak Genie Gydów w tej dobrej wersji, no niestety z tym internetem on jest obciążony i widzę, że nawet w bani nie jak jest metyłe, to nie jest tak letchłe, mimo że światłowód biegi do każdego z nas, a nie jest to ta jakość tak, jak my by chcieli. I przechodzimy do Roberta Grota. Robert Grot, nie ciąści widzę je z mikrofonu Radia Gdańsk, ale tyś robi live, robi tyś krótsi filmici, wiele na ten temat, my dostęp, czy też rzeczy na małe tych programach, które darmowe możemy wyskać, to w jaki sposób możemy nagrywać, jak to robić, żeby to było do użytku, bo to, co tyle was, to Eugeniusz Gydył na samym zaczątku, to jest tak wyźny, że jeśli robimy, a my tego doświadczyli, ja powiem, podczas w tym czasu, kiedy rozmaity szkolny nagrywali materiały, na przemiar ze sportem kasiepskim, przesłali nam te materiały, a później my nie mogli tego nigdzie wyskać, bo tam dzwonk nie był dobry, było to nagranie, było takie, że z tyłu coś tam wyzyrało, czego nie można dać później w eter, czyli nie można udostępnić tego. Także to są wszystko bardzo ważne rzeczy, no których musimy myśleć, jak my nawet ustawimy naszych szkołowników, jeśli oni mają coś zaśpiewać, żeby to tło było ważne, no i wtedy, jeśli już jest gotowy Robert, to oddywam tobie, Robert, głos. Jem fertig. Proszę bardzo. Jeszcze raz witam, przedstawia się Robert Grot i jak to własne Elżbieta Gyda poprawdza za innym sum radia, a to leno dzwonk jakby się myślało, ale tyś bez wiele lat robił w telewizję, to telewizja Wybrzeże, Teletronik, tam tyś był redaktora, ale też za kamerą nieraz trzeba było stanąć. I to, co was Eugeniusz Gydy, to je poprawdza ciec, piwark i wielolatny robota i bez mogło wydawać, że to, co my uciele i łebyciele, że to jest drąga robota, że to już trzeba mieć nie wiadomo jak wiele ledzy, sprzętu, programy z licencją, na którą trzeba wydać 10 000 złotych. Mamy takie czasy, że wszystko jest dostępne, przystępne. I ja bym chciał tu zwrócić uwagę waj, jako wa jest ta szkolny i jest ta na co dzień z młodzieżą, to są peżinka demonizuje ti mobilci, kamiurci, te telefony, które są w kieszeni, w tasiach. Poprawdza to jest jak z noża, że nóż można poprawdza wyskać dwojakłe. Fajno so przecąc chleb, można so masło naśmarować, a też można krzywdę zrobić. Tak samo jest z kamiurką, z mobilką. I ja bym chciał peżinka pokazać to, że to, co mamy w kieszeni, a w tasie, to poprawdza można wyskiwać do kreatywnej roboty. I to, co was Eugeniusz tak belno rzekł, że my ta w swoich szkołach belny sprzęt. I to poprawdza. Są piękne aparaty, które robią belne weddingi, robią belne wideo. Do tej jak tyś was Eugeniusz tam podciągnął, nie wiem, czy jeśli wa nie zabyciele, o tych stabilizację łebryska, żeby to fajno so płynęło, jak my zdrzymy łebrysk, żeby to płynęło. I do tego jest taki narządło, to się nazywa gimbal. I to narządło jest bardzo fajne, które można wyskać w wajch akademiach przyndnote, ale my są tak śmiele na warkowniach, które były w Techomiu, tyś filmowy, że to nie jest Akademia Przyndnosce, to jest Akademia
tery czasność, że musimy jutery wezweskiwać. To leży na płelecach. W wiele szkołach ty sprząt, które nie wezweskune. Ja bym chciał tu rzeknąć, że nie bójta się tego, no bo jak meta w ciesieniach mobilka, no to meta wsiedkłe. Nie lenno do scrollowani, ale do robieni. Tak samo ty sprząt, które nie jest weź zaawansowany i dywy ty możliwości, to może go też wezweskiwać taki sam sposób, jak mobilkum. I ja bym chciał wam to wszystko dzisiaj pokazać, jak się montuje, jak się wezweskiwy, no bo każdy rozumie włączyć aparat, mobilka, żeby nagrać wideo, żeby nagrać dzwonk, webrysk, to my rozumiemy. Ale jak to wsparłąciec i żeby to fajnie wezdrało, to jest będą coś copył, bo gimbal to jest piękne narzędzie do stabilizacji. I to, co własne też Elżbieta Gyda, że po próbce nie jest do wezwaskani. Coś nie jest do wezwaskani. No bo to je wiedzieć, że jak my są mobilka, no to rozmaice jest, jak są trzymie i są trząsą ręce. Nie, są trząsą ręce, no to łebrysk też się trząsa. Ty gimbal ma dywy możliwości, które nie jest dostępne u wai, do tego, żeby to wszystko płynęło, żeby ten łebrysk po próbce był przyjemny. I to można wezweskiwać i do mobilków, tego gimbala, który jest u wai w szkołach, a też do tego aparata, który nie doparłączony. Tam jest leno trzeba wymienić przestywka, to tam wkrącać jeden element i włożyć mobilka, a wykrącać przez podstywka i przekrącać aparat. To jest bardzo mobilny. Nie bać co, bo ja mam takie wrażenie, że was peżinka bojta z tego zweskiwać, a nie macie głę. I to jest jakby Akademia przy jednostce, jest mobilka i jak rechtować te wedimci. Po próbce one muszą być stabilne, to co jest gimbal może być, ale też jakby meta po próbce jakaś kamiurka, już te kamiurci mobilci są tak fajnie zrechtowane, że też co roku, a co 2 lata wymieniły te mobilci, bo taci to je mienieni są i że cały czas trzeba wymieniwać, bo to wtedy fajniejsze te opcje mamy, pamięć co kończy, to trzeba wymienić mobilka i po próbce stabilizacja łebryska w tych z 2 lat już tak widzę w tych mobilkach, co mamy w swoich ciesieniach, atasiach, to sygnie nawet bez gimbala. I to po próbce można cały czas wezweskiwać i dobry ująca rechtować. Tyś ja chcę ci wskazać, bo robi ta z młodyma ledzama i tyś łeni jak webzyrają, to was Eugeniusz pokazywał to tej kunszt robienia filmów. No i one muszą być w poziomie. Poziom, ta niewizna musi być taci łebrysk. Taci łebrysk, do kina idziemy i webzyrujemy. Młodzi ledze teraz chcą taci, ekrany, bo jak widzą mobilka. Mobilka to jest taci łekno na świat i oni leno webzyrają w taci sposób i te teraz robi cory więcej, jak to sobie gdzie kontenta do tego, żeby robić tak filmy. No i też jaki robi w mediach i trzeba rechtować 2 filmy. Trzeba nagrywać w tym czasu do relacjów, tak, żeby to wtedy lepiej klikało, a żeby później wezweskiwać, to trzeba robić łebrysk tać. I to też się taci drągłeta do tego, że jak w mediach my robimy, że trzeba rechtować debeltno rybłeta. Ale zdredzi stare mamy narządła, które dawają nam bardzo wiele możliwotów i o AI to będziemy też gadać i na kwestii narządła, które sami rozumieją rechtować za filmy, to one to zrobią i wtedy można chutko po próbce to wszystko rechtować. Ale ja bym chciał też wam pokazać, w jaki sposób za darmo aplikacjami można robić. No i ja tu też będę robił z wami ten film i będę pokazywał, jak to so chutko rechtuje w CapCut'ce,
ale też są tacy insi narządła, które są bezdetkłewi, że nie trzeba po prostu płacić za to. I tego jest bardzo wiele. I wymienia UCAT, InShot, to 2, Adobe Rush, KineMaster, Lightcut, Quick. I bo można cały czas wymieniać i one są po prostu niczym tak nie odróżniają, mają rozmaite elementy, które są bardzo fajne, ale ja bym chciał z wami tu pogadać i pokazać, jak wejść robota na CapCut'e, bo jak się pojawi CapCut, to wszyscy młodzi ludzie wiedzą, coś to jest za programa, a jak matery w techu miele warkłewnie, to jakie powiedzą, że CapCut to nie wiedzą, co to jest i jest spytał dobrze. No to kto my z was ten program na mobilce i jak z was z niego zweskuje ta. No to było cesia, tak? No bo młodze zna rozumie leno takiemu przeświadczeni po tym płetkanim, że leno skroluje i leno zdrzyna to, a nie wyzyskuje tego, że to jest kreatywność, że można coś stworzyć, że można po prostu nauczyć się robotę, które będą w przyszłości bardzo ważne, żeby może, no i myślę, że ta przyszłość, ta teraźniejszość, tak po prostu, to już wymygi ładnej, żebyśmy rozumieli robić takie rzeczy jak montowanie filmu, żeby być aktywnym w pole z nowych tych mediach wszystkich, żeby coś kreować. Teraz po prostu też tacy przeświadczeni, że wszyscy są w tych mediach, które są kreatorami, a z drugiej strony, no, żeby ten content był dobry, no to musimy prawie dysy zapłatikumy, żeby to po prostu wyjaśnić, jak to zrobić fajno, a też chutkie, żeby się dobrze sobie bawili. No i też, żeby związek tego był taki, że w szkołach bądź ta mogle uciec tych młodych ludzi, żeby ich zachęcać do tego, żeby być kreatywnym w tym, co mają po prostu w ręce i żeby demonizować to, że mobilka zabierze czas, a nic nie dywy, a można przekuć to całego z tym noża, że trzeba przekuć czas, który jest spędzony przed ekrana, żeby to nie było leno odbierani, ale kreowani, rechtowani, robieni. A jak my jesteśmy tu też szkolny język kaszewścigłe są, to regionalizm jest bardzo ważny i jak każdy z młodych ludzi zacznie coś rechtować w języku kaszewskim, to byłoby piękne, bo po prostu wtedy kaszebizne byłoby full w mediach, w internecie. I to co ja gdył, że mamy bardzo wiele rozmaitych aplikacji. Ja jeśli rys mogę wymienić, to są bardzo fajne aplikacje, bezpłatne, UCAT, InShot, Adobe Rush, KineMaster, Lightcut, Quick. A też dziś będziemy robić nad filma i pokażę, jaki jest rechtowy film łebcia z tych warkłewni w Techomiu, który był 28 sywnika. I ja nagrywał w tym czasu, kiedy się odbywały te zajmy w samej szkole, robił wedimci. I bez później po tych wedimkach robił, nie wiem, głedzena, a później bez półgłedzena rechtował montaż. I gdzie ni na komputerze, ni nie wiem, na innej jednostce, na laptopie, leno na mobilce. Mobilką już zrechtował wedimci, te filmowe i później też w CapCut'e, w tym montażowym programie, zrechtował bez półgłedzenia tam 6 minut film. Gdzie są przejścia, gdzie jest muzyka i to wszystko też jest fajne, że te programy bezdetkowi to po prostu jest bardzo wiele przystępnych i muzyków, dzwonków, przejśców i to jest za darmo, że po prostu można z tego zwyskiwać i nawet bym się tak kierował w tym, że można to robić profesjonalno, że nawet takim maleńkim nakłada
można zrobić coś fajnego. I popróbce tery je z wama jem sparłączone cały czas mobilka i tyś ją bonda montował tery, żeby wam pokazać, jak to popróbce je. Uprzystąpnia bezpośrednio z mojej mobilci mój ekran. Jak to wezdzie? I ze zmoka bonda uprzystąpnia ten ekran. Własne elu, czy my widzimy, co się dzieje u mnie na ekranie tery? Jeszcze nie. A poczekaj, co z tyłu się dzieje? Co się dzieje? Tery ciebie widzą, a nie jeszcze ekran. Dobra, jeszcze raz uprzystąpnia ekran. Rozpocznę transmisję. No, tery widzimy, transmisja ekranu, jo. Dobrze. Tery przechodzimy do aplikacji. Zaraz Ewa bonda demonstrował, jak to popróbce je drądzi robota. A to popróbce to nie jest drądzi robota. Sygnie są przynące, sygnąc aplikacja do montażu i teli. Terywa wizyta, jak wezdzie ti program. Cały do montażu. On się nazywa CapCut. Tu Ewa wizyta u górę. Przesesk nowy projekt. I na te warkownie online stworzył taci rozmaity rzeczy, które będą pokazywał, jak zweskiwać, jak rechtować. I taci projekty już, jak wa wizyta, mówię. Tu mamy nakręceni na siebie relacja. I tu je prawie po takich poprawkach, bo ju też wesłał to do własnej Eli, własna Eugeniusza, po tych warkowniach i to ma 7 minut 15 sekund. Wchodzimy do programu, sygnie knypsnąc. Dwa wizyta tery, jak wezdzie program, popróbce to je całość zmontowany, tery je zrobia ten projekt taki mniejszy, 2 pylcama sygnie to przesuwać do siebie i wtedy wizyta ile je elementów takiego filma, które popróbce był rechtowany w tym kręgosłupie i był od razu zaprezentowany na tych warkowniach w Techomiu. To pół godziny warało, żeby taci coś zrobić, a później, żeby tam uprawić, albo wymienić coś, to jest, nie wiem, może pół godziny postępne i spądzał, żeby to jakoś tak fajnie wezdrało, bardzo profesjonalnie. I Ewa wizyta tu cały projekt tego filma, wizyta taci znaczci, wizyta też taci czerwone linie, wizyta też zwąk, taci młodri, jasny młodri, no i też taci elementy jakby loga CapCuta, widzę je na tych sparłączeniach, to są tak zwane przejścia. I teraz ja chcę wam pokazać, jak to popróbce wezdzie z bleska i jak można to rechtować. To pylcama leno na ekranie mobilci, można rechtować w taki sposób, że no, knypsać każdy rozumie. Może pokażę, jak to popróbce wezdzie, bo nie wiem, czy wam widzele ten film, nie będę go pokazywał w całości, ale będziemy się zatrzymywać na rozmaitych elementach tego filma, co je użył, a jak wam może też rechtować film. Widzę ekran, Wasnelu? Jo, widzę. Dobrze. No to weźmiemy i puścimy leno zaciątki. Jo? Aniola Dąbrowsku, my przyjechali do szkoły w Kaleckach i mnie na płynie. Mam co nauczyć, jak montować filmy, żeby to bez wytkach na liczbach, kasie, pścigłe języka, ale no myślę, że nie tego tam.
I to taci 58 sekund zmontowanego bardzo krótkie filma. To poprawdza jak pół godziny było montowane w całostce, no to niech będzie, że to będzie, nie wiem, 5 minut, żeby coś takiego zmontować. Także to je poprawdza bardzo krótkie dzieje, jeśli my są peżinka, wiesok, gdzie są knypsąc, a siekać. I poprawdza ich chcę zacząć od zaczątku, że jak to so rechtuje, jak to można poprawdza rechtować. Widzę tawa, że w widzele i ciele od wasta Eugeniusza, że w jedno je tytuł. Film musi się zacząć od jakiegoś zwiadła, z czym mamy do czynienia. I tak też tu jest zrechtowany bez związku gotowy projekt, to jest plakat, projekt filmowy nakręceni na Kaszuby i też taci coś można wrzucić. Gdzie wrzucimy taci elementy, jakie mamy poprawdza, wejdziemy z tego projekta na sztucek, wejdziemy do insigłe, gdzie je też tak przyrechtował na krótkie elementy. Tu my ta z prawie starne plusa. Plus to można poprawdza wybierać elementy i wtedy my ta przystąp bezpośrednio do elementów, które są w galerii. Robi ta film mobilką, to od razu w tym programie pojawiają się elementy, z których można wybierać. I rys może powiedzieć, że to jest ty plus sprawi starne, taci wielgi, wizyta, na gwes, plus leno knypsnąc i te na masoti filmy wezną i płykyżą, z których możemy wezweskiwać. Co sygnie zrobić? Sygnie zrobić tak, że knypsnąc, to co mamy tutaj wasta Eugeniusza, tu weźmiemy, co podświetlało, nawet je, że dodano, je numer 1, można więcej tak poprawdza dołączyć tych elementów do na igłę filma i mamy 2 elementy, sygnie dodać, te nama są ładuje do projekta, no i mamy te 2 elementy, to on je do zdłodzi, ti prawie wypływie z wasta Eugeniusza, ale tu wizyta. My mamy wasta Eugeniusza, mamy ti 2 ująca, które my dodele, a tu jest jedne, co było rechli dodane. Chcemy, jak możemy też dodawać te elementy, żeby było prawie w tym placu, co my chcemy. To też sygnie jakby ti kursor, ti biły linia, na końcu wypowiedzcie wasta Eugeniusza, najechać, dać plusa, wybieramy znowu z tych wszystkich na ich elementów, które tu są i wtedy dodajemy plus i wrzucimy postępny element. I tutaj mamy prawie taci zbliżeni na piękny nadpis, który jest w szkole, w Techomiu na scenie. I to są jakby dodawanie elementów do tego, żeby rechtować filmy. Mamy nagrane elementy i teraz jak montujemy. Widzimy, że mamy tu Żukowo, gmina Żukowo, kolibka Kaszewścigłe Wesiwu, też to mobilką jest nakręcone, bardzo prosty, trzymamy mobilka i jedziemy od góry do dołu, nie? No i bardzo ciekawie ujący jest rechtowany. Możemy wtedy, żeby było fajne przejście do wasta Eugeniusza, knypsimy teraz na ten biały punkt, który nie między klipama i możemy wybierać z rozmaitych przejściów ciekawych. Niektóre są oznaczone jak Pro, to jest wtedy płatny, ale no, nic nie stanie, jak so tego użyjemy, no bo też aplikacja sami nie styga ni żadnych ładnych detków, bo nie trzeba doparłączyć niczego. Po prostu to trzeba wiele zgłędów, żeby dojść do jakiejś płatności i do jakichś rozmaitych rzeczy.
Ale taci aplikacje, które dają możliwość bezdetkowej edycję, to poprawdze mają w jedno jakiś standardowy wyposażenie, a też jakby chciało coś więcej, no to trzeba wtedy zapłacić, ale wiedzieć, że wtedy no, chcemy coś więcej. Ale poprawdze aplikacja CapCut my bardzo wiele wbudowanych za darmoweka elementów. No i ledom jedno bezweskiwać tułewa wizyta popularny, pro, nałożenie, aparat, efekty, rozmycie, zakłócenia podstawowe, zniekształcenie, przesunięcie, maska, podział, MG, media społecznościowe. No naprawdę tych przejść jest bardzo dużo i ledom wybierać z aparata i tutaj na sotery wyświetli element aparatowy i tu są bardzo fajne przejścia jak wcygniący. O, tis tutaj od lewej starne, zeje pro, mamy wciągniący, tutaj można je wciągniący, wyciągniący, wdech, w lewe, rozmycie, tu je w prawo, potrząsani, łebrut, no je bardzo wiele tych elementów, które można bezweskiwać za darmoweka, no i możemy sobie cygani wziąć. Wybierzemy sobie cygani i widzę już, że program nam pokazał to przejście i możemy sobie też przedłużyć to przejście, żeby dłużej warało, możemy sobie zmniejszyć to przejście. To chodziło to, jak wiele nam zabierze czasu, to przejście między klipami. To jest tak, że mamy jakiś dzwonk wypływie, albo jakiś efekt dzwonkłowy i wtedy musimy jakby dopasować to przejście do tego, ile my zabrać przejście na tego dzwonku. Ale możemy też zrobić tak, żeby klip wydłużyć i wtedy ten dzwonk, który jest najwyższy, nie zabierze tego przejścia. Ale mamy standardowo będziemy wszystko tutaj robić, nie będziemy nic tam mieniać. Mamy wciągający i go użyliśmy. Teraz widzimy, że podświetlony jest i zmienił ten biały punkt i mamy poprawdze jeden element i teraz puścimy sobie tu play jest u góry. Widzę ta przy ekranie, gdzie widzę cały brysk, je play. No i tutaj knypsumę, widzę je. Kolibka kaszewściego wersiwu i je od razu w przejście. O, to je widzę tutaj. O, i przejście je w to wcygniący i od razu fejn wchydumę do was Eugeniusza i pytamy się, to jest element przejścia, także pierwszy element to jest dodawanie elementów na jego filma, później przejście, możemy sobie fajnie łączyć jedno z drugim. No i mamy jakby tytuł. Gmina Żukowo, Kolibka Kaszewścigłe Wersiwu. Bez mogę jakiś schawciarka zapytać. No rozmaite temizny można było zbeskiwać. No i teraz też widzę, że na tym elementu, gdzie jest o Gmina Żukowo, widzę je taki głosnik, który my je przekreślony. To chodzi musiał knypsnąć tułę i zcesiec to. Tyś jak my chcemy wyskać nagrani, żeby był leno łebrysk, a żeby była muzyka, to można w takich programach zcesiec to, co je na nagranim. Czasem może jakiś tam wrzysk jest, albo jakiś element, który przeszkadza, a je fejnujący. No to możemy zrobić tak, że taki klip możemy wycesić. Widzę i cielesce, że nie było tego dzwonku i takie elementy można robić bardzo krótko, bez knypsnący na klip filmowy. On się podświetli i później mamy tu z dołu rozmaite elementy. Podział, szybkość, animacje, efekty, usuń, ulepsz głos, oddziel głos, retusz, usuń tło, śledzenie, głośność, transformacja, automatyczna ramka, dostosuj, jakość filmu, filtry, podstawy, źródło światła, nałożenie, maska, duplikuj, zastąp, wyodrębnij, rozmycie w ruchu, stabilizacja, krycie,
odwróć, zamróź, efekty dźwiękowe, redukcja hałasu, bity, powiąż. No, bardzo wiele jest tych wszystkich elementów, co można robić z takim klipa. I co was wesnita, tak próbuję może to zrobić w takim programie. Myśmy na tej spłedli montowani, także chcemy się nauczyć tego spłedli, jak wystartować. I to, co je gydał. Wystartować trzeba w taki sposób, że trzeba stygnąć dobra aplikacja z tych, co ja wymienił, albo na tym, co robimy. I po prostu zacząć z tego zweskiwać, nie boić się, żeby łeb palec. Mamy klip tułe i scesił go, to co ja wam gydał. No to widzę, że jak je przesuwał, no to tu je głosność. O. Wybieramy głosność. I widzę, że ta głosność jest scesiona na suwaku. Można go z powrotem wziąć, żeby było ciec. Można nawet głośniej zrobić, że na przykład coś tam za cechłe nagrało, no to możemy też ten głos podsygnąć. No jak wiecie, to głos po prostu się ledzy w szkole. No dlatego, że on nic nie wnosił nama do filmu, chcemy go wecesieć. Tu jest głosność i wecesimy go. Mamy plik, gdzie jest film, jest przejście, to są dwa elementy. Ceni na Kaszubę, wiadomo, z filmu to jest związane, to hasło, a my wszyscy jesteśmy bardzo nakręcony na Kasiebę. I jesteśmy bardzo zakręcony na Kasiebę. To nam sygnie w opowieści Wasta Eugeniusza. Znowu knypsimy w element, możemy go wziąć i przesuwać i zdziec, co nas interesuje, gdzie chcemy skończyć i podzelec, bo też zeleni to jest bardzo ważne w montażu, żeby wiedzieć, gdzie przecąc, gdzie po prostu element weźmergnąc, który nas nie interesuje i w taki sposób, że tu was Eugeniusz namaga do na Kasiebę, no i chcemy też nakręcować innych. Chcemy nakręcować innych. I w tym momencie, jak chcemy weźmergnąć, trzeba znowu podświetlać, knypsnąć, wtedy mamy funkcję. Podział. I teraz widzicie, co się stało? Klip przecął. Mamy teraz dwa klipy. Jeden klip i drugi klip. Jeden z wypowiedzą dłeksią, który nas interesuje, no i drugi, który nas może nie interesuje. Chcemy zakończyć innym klipa, to możemy po prostu to wziąć i co? Weźmergnąć, usunąć. I tu po podświetleniem mamy opcję, która jest na wystrzutku, usuń. I jest usunięte. A jeśli coś stało, że jednak szkoda, że to my weźmergnęli, to można dwojako wrócić do tego. Można copnąć, tu widzę takie strzałki, to jest copnij jak jest play, jest też sparłącieni, a później taka strzałka do copani można to copnąć. O, i wrócił klip. Możemy to powtórzyć, żeby jednak on był usunięty, ale jeśli już zrobimy i zedytujemy w innym placu jakieś inne elementy już do dumy i nie będziemy mogli tam knypsać, że ileś tych na ich dziejaniów będzie wyśmiergnionych, no to chcemy sobie wrócić i co trzeba wtedy zrobić, żeby po prostu nie copać tak daleki swojej roboty psuć. Jeśli chcemy, żeby ta wypływie zdali dyrowa, to można po prostu dali rozsygnąć ten element, leno sygnie go podświetlec i mamy początek i zakończenie klipa. I tu można go wtedy, tu było tysiące rechtowuny, także można go znowu wycygnąć i wizytatery pokazywał to, co było z przódku. I można w taki sposób wrócić do jakiejś tam wypowiedzce i wtedy będziemy ciec, co tam było rechli. I zweskać to, jeśli było to nam abrekłewne.
albo możemy znowu to skrócić i w taki sposób przesunąć i będziemy wiedzieć, że to nas interesuje. O, i ten element wtedy możemy zostawić. Tu Łebrys miał łyglowy piękny. No i na tym Łebrys piękny. Jeśli tu też ma to na końcu sygnale, podzelele, można to też wziąć i wrócić i też odsłonić co tam, co było, to też można to przesunąć, ten element i mamy tutaj Wasta Eugeniusza, też taki przejście je zrobił, to można sobie po prostu bawić, co ma w głowie siedzi, to można to robić. I mamy skróconego Wasta Eugeniusza, mamy postępny element, ale też jeśli zrobimy postępne przejście, zrobimy wtedy wdech do przejścia. Nakręcony na kasiewę. O, i też było ciec, że Wasta Eugeniusz tam kończył jedno słowo, możemy wtedy so wziąć i knipsnąć znowu na końcu elementa bił igłę so przesunąć i parę sekund. I żeby nie było tam na kasiebę. O, na kasiebę. Nakręcony na kasiewę. Piękno nam to przeszło. Tu mamy klip wecesiody. I to daje ciec Wasta Eugeniusza. Nakręcony na kasiebę. Na kasiebę, przejście je piękne. No i wtedy mamy młodze zna. Pewnie nie jest wecesiony, ale możemy ją wecesiec. Tu bierzemy głosność. Znowu przejście. Aparat weźmiemy w lewo. I mamy klip w taci. Taci klip mamy krócechny, który daje tu 27 sekund. I możemy tak, mamy jakiś tam titlowy element, mamy wepływiec i dwa ujące na końcu. Coś co włączyło, jakaś muzyka. I wtedy prawie wejdziemy w muzyczny element, bo jak mamy film, gdzie jest wepływiec, gdzie mamy elementy klipy bez dzwonku, które mają wybrysk, możemy dodać dzwonk. Dla wizyta, że płet filma je dodaj dźwięk. Sygnie, tu jak nypsnąc, dodaj dzwonk. Tery nama znowu są opcje wyświetliłe, co możemy zrobić ze dzwonka. Jest dźwięk, muzyka marki, prawa autorskie, efekty dźwiękowe, wyodrębnij, zmiana tekstu na dźwięk, nagraj. Możemy też bezpośrednio tu mobilką, jak lektor, nagrać. I wtedy dzwonk do elementu po próbce można bezpośrednio, bez żadnego studia nagrywać i tu je nagraj. Ale my chcemy dodać coś z biblioteki muzycznej, no bo znowu te programy do edycji dają ci możliwość, że są dowezweskani dzwonci, które też są bezdetkowi. I tak też to można tu zrobić. I przejdziemy do dzwonku, czyli dźwięk. Mamy dźwięk na początku tutaj tej opcji, knipsujemy w dzwonk i teraz nama sopity. Co my chcemy? Można po polsku wpisywać, można po anielsku wpisywać i można siekać. I tu mamy lupa, szukaj piosenek lub artystów. I nie wiem, możemy wpisać travel na przykład. Mamy teraz rozmaite elementy, travel music, travel, też to, że my nie dokończyli słowa, to też nam ma podpowiedzieć, czego można znaleźć. I mamy sparłączone z wanogą, rizą, coś. Travel. Weźmiemy travel music. Wybacimy, co tu mamy. I teraz mamy po próbce lista, cały lista dostępny muzyki. Tu się można niektóre elementy kupić, jeśli nam się spodoba, ale jak widzicie,
bardzo wiele tych muzyków je bezdetkowych. Leno tam, gdzie pro, to je trzeba byłoby zapłacać, ale poprawdze mamy bardzo wiele elementów takich bezdetkowych, które są bardzo fajne. No i możemy sobie posłuchać. Przed wybira muzyki można sobie słuchać. I mamy taki bardzo fajna muzyka. Sygnie ją dodać. Tu mamy plus i dodajemy do filma. I wam widzicie, i już mamy ta muzyka płet filma. Tak samo jak z klipa można przesuwać muzyka, i też same klipy. No bo ja wam też nie pokazał tego, że sygnie, żeby coś przesunąć, podświetlec i przesunąć w rozmaity plac, ja ci chcę. Widzę tery, jest trzymam ten klip i on może być na zaczątku poprawdze. Tery on jest na zaczątku, później mamy ziukowo, no i później mamy to te parola, które jest na scenie w techomiu. Ale to wrócimy do tego, co my mieli na zaczątku i można bardzo chutko te elementy przenosiwać i w innej place ustawiać. I tak samo jest z muzyką. Widzę, że ona się wstawiła jest tak w tym placu i wtedy nie zacięła tutaj, nie jecie z tego, nie? Ale sygnie ją przesunąć i od razu się zacina. To jest bardzo prosta sprawa, bo można albo z głośnością też podświetlec głośność zrobić i zcesiać pedzinka tej muzyka, żeby było ciec i wtedy będzie trochę cesi. Fajnie. Ale też jeśli nie ciec was tego już dobrze, to sygnie znowu wziąć element filmowy z was tego geniusza i wziąć głośność i głę wycygnąć do 500%. Niech będzie. To Webrys miał ujlowy piękny. No i jeciec wtedy bardzo dobrze was tego geniusza, na miejsce mamy muzyka. To Webrys miał ujlowy piękny. No i na tym... No i mamy ten ciec je was tego geniusza, no i też je fajna muzyka w tle. No i w taki sposób to Webrys miał ujlowy dyktować filmy, robić z dzwonka, bez dzwonka, montować i nakręcony na ziemię wedle swojego zdania. No i tu bez przejścia możemy to usunąć, wstawić, bo na masę usunęło łebcia z tego przenosiwania. Weźmiemy tak, tyś. Kręcony na ziemię. I mamy tu dzwonk. Dali. I sekundź ma film. I żeby też muzyka nam nie przedłużała całego klipa do później do eksportowania, to trzeba też uciąć muzykę. Można tu zrobić w taki sposób, że podświetlec, zaznaczyć. Tak samo jak z filma dzielimy i później bierzemy leno i trzeba usunąć. I żeby też nam muzyka nie skończyła urwuny, to można znowu podświetlec i tu jest taka opcja jak zanikanie. I tu mamy zanikanie. I mamy stopniowe zanikanie i weźmiemy stopniowe zanikanie. I widzicie, ja ci teraz co robi kreska ja ci kreska na masę zrobiła. When program zaczął scesiać tę muzykę, bez tej sekund cilemy zaznaczyli, tak? Tam było zareły bycimy, to było 4 sekundy. Od 4 sekund nam tutaj już zniżyły się ta muzyka i fajna na co zakończy na końcu po próbce elementa.
I mamy wtedy zakończeni. Można też poprawdze dodawać muzykę. Możemy ją cąc w rozmaitych placach, żeby zmienić. Zmienić poprawdze ciecy. Można iść, żeby ta muzyka nie była leno takim tła, ale żeby była taki zmieniający cały film. Możemy zwąk dodać heavy na przykład, tak? Jacis. Niech będzie. Heavy metal. No i możemy tutaj jacis weźmiemy heavy metal, dodamy heavy metal i mamy poprawdze dredzi zwąk. Jo? I możemy sobie go nałożyć jeden na dredzi i będzie tak. Mamy tak sobie nazwę nakręcenie na Kaszubę, wiadomo z filmu to jest wygląda. I dlatego, jeżeli chcemy coś takiego zrobić, to musimy też zrzec, żeby jeden w dredzi nie wchodził, żeby też te elementy poprawdze sparło ciałe. No to tu przedłużymy tę muzykę, bierzemy zanikanie, stopniowe zanikanie. Tu mamy dredzi muzyka, gdzie tu też może zaczniemy od mocniejszego brzmieni. Mamy podzał, tu usuwamy, przesuwamy i będzie tam wtedy to wszystko parło ciało. I możemy też to zanikanie zrobić stopniowe pojawianie się i teraz widzimy, zwąk też on się zaczyna gładkłe, chociaż on się nie zaczyna od zaczątku, tak? I mamy... To jest bardzo nakręcony na siebie. No i można takie rzeczy, elementy robić. I z elementa wideo, i z elementa zwąkłewim. I te wszystkie elementy do takiego prostego montażu wamyta i można tu robić wszystko. Nie wiem, jak wiele czasu mam. Robert, Robert, jedno pytanie bym chciała zadać tobie, jeśli byśmy chcieli swoją kasiepską muzykę dołączyć, doparłączyć, to czy my powinni mieć w telefonie jakiś tam swój, no kasiepską muzykę, bo ty już tych nie dostaniesz kasiepskiej muzyki. Witaj, jak można kasiepską muzykę nie prądzy wząc, jeżeli my ta przestąp MP3, jo? Jeżeli my ta w MP3, to może ta poprawdze sobie wysłać na przemysł, na maila i wząc, knypsąc ta muzyka chterny je, stygnąć ją normalną, knypsnąc i importować ją do projektu. I na przykład tu mamy nakręcenie na kasiebę, chcemy jakiś kasiepski muzyka i wtedy przez aplikację poczty możemy albo pliku możemy bezpośrednio dodać muzykę na jego projekta stworzonego. A w jakim placu tyłe na tej kłamiurce twojej, w jakim placu to będzie, żeby to stygnąć? Zary wam jakiś tam płykyża może, wam płykyża, jak to so chutko robi, ale muszę zatrzymać. Może dobrze, spokojnie, ale myślę, że to tylko jest długo tyle wyżny, bo tyś chce bezmy te kasiepści muzyki doparłączywać, nie? Dobra. Daj tam jeden, może prawie mam jakiś tam zwąk do pokazani. Zary, ja ci MP3 najdziemy. Z moich wesołych. Wesołych, lepiej. Ja ci z radio. Nie widzimy ciebie, ale pewno Zary, ja wam pokażę, ja musiała naleźć. Ja ci z ja ci z element, ja ci krótszy poprawdzę element. Zary go przerechtuję, żeby go zrobić. Dobra. Już znowu będzie ta widzeć nie mnie, ale będzie ta widzeć. Ja, zaraz będzie ta znowu widzeć mobilka. Mobilka uprzestąpni. Jeśli, bo ze zwąka chcemy uciec, bo to zwąk jest wyżny. Uprzestąpni, zwąk. I te rodzaje są. Je widzę, stary? Jo, transmisja ekranu mamy, jo. Dobrze, to ja ci tam
materiał zwąkłewi, numer 9 heftów muzealnych w kartezach i poprawdze mamy tu zwąk. Jo, widzę. Tu jest MP3, nie? MP3 jest. I teraz mamy ten zwąk, który jest jakby w aplikacji pocztę. I można go w jedno wedding, zwąk można dali przesyłać. I on tu na swojej mobilce taci strzałka z takiego pudełka, to sygnie tu i widzę ta meta rozmaite opcje. I tu meta CapCut. Knipsnąc to. Import audio to CapCut. I co zostało? Przed sztuceka my mieli udemknięty projekt nakręceni na kasiebę i co pojawił numer 9 heftów muzealnych Kleka. I jego mamy tu w projekcie i możemy weźmergnąć po próbce tej muzykach, które tu jest. Zaraz wam pokażę to weźmergnąć i tu teraz mamy zwąk. Przygotowujemy hefty, karteści, to są kartuskie zeszyty muzealne i teraz to będzie już 9 numer i my poprawdza też cały każdego roku. Można zrobić z każdym zwąka, który jest w MP3, można go z plików, można mieć go na mobilce. Ja nie mam prawie w plikach materiałów takich. Ja to pokazał na przykładzie pocztę, ale może ta z każdego placa, gdzie jest wysyłani, można coś wysłać. To jest wedding, to jest zwąk, to jest film, to może go w taki sposób też dodać do rechtowanego projektu, żeby to był jakiś teledysk, na przykład. To można w taki sposób to zrechtować, zrobić. Dobrze. To ja mam pytanie, czy my ta pytanie do tego etapa, czy własne Elu coś może umknęło? Nie, ja myślę, że tyle wszystko jasne, bo jednak wez bądze tak i płetą my to nagrywu, że każdy sobie na pyra razy bądze mógł przezrzeć prawie ten wyimk, który te tyle pokazał, tyle jeszcze u ciebie pokazałeś o teksty, nie? Teksty, że można dodać tekst, ale widzimy, że tam jest tekst i można go wpisać i on sobie pokaże i pewno będą też rozmaity układy tego tekstu. Jo, zaraz wam pokażę, jak to chutko zrobić, bardzo chutko zrobić. Jak własne Ela tu zaznacza, że tekst też tu poprawdza je i można go knipsnąć, tak? Tu sygnie knipsnąć tekst i widzę elementy tekstowi, gdzie jest podpisenk, techom. Tu widzimy techom, jego stworzył chudzy i tak poprawdza, jak tekst wybierzemy, to nyżądło, no to możemy wstawić, poprawdza dodaj tekst. I tu, gdzie jest plakat, możemy wpisać, nie? Wity. A mamy tam tyśka się czcią, czy mamy? O, super. Ja, no widzę to. Dobra. Że tak je. Jak normalnie na klawiaturze, klucz placy. Ja, klucz placy, można normalno wszędzie te najsztryfci wząc i tu mamy stile rozmaite, ja, widzę. Można knipsnąć i mamy tu stile, nie? Czcionci można wybierać, są rozmaite, no po próbce tego jest taci błagatność, że no można wszystko to robić, ja? Czcionki, style możemy mieniwać, rozmiar, ja? Wity, wielki, krycie może być mniej widoczny, więcej widoczny. Można zmieniać od razu, ja? Te wszystkie cały wezrzadk. Nie dość, że mamy czcionci, to możemy zmieniać te wszystkie elementy. Możemy dodać efekty, żeby coś z tym działało. Tu poprawdza. O, jest podświetlenie. O, można podświetlać, żeby tak to bezżało. Możemy zanimować, żeby to nam wyskłekli w jakiś tam sposób. No, zobaczymy, co mamy. O, pisanie. O, wity, w taki sposób. I mamy to zrechtowane, i żeby to było od samego zaczątku, też te elementy można przesuwać, a widzę, że to jest
ruchomy i można to wity i dać poprawdę tułę. O, przewitume so. Zaraz to podświetla jeść, przesunę. No i żeby też można to przesuwać, żeby nam na głowę nie wchydało, można to przesunąć o tułę. I mamy taki efekt, że nas animowało, możemy też to przedłużyć, to jednym knipsniącym, tak po próbce można to robić tak, że na cały ten plik, żeby to sobie wyświetliwało. I moment taki efekt. Także ci podpisanci tak samo bardzo chutko można rechtować i robić je w rozmaitych elementach. Można je skopiować tak samo z jakiegoś teksta, jakiegoś notatnika i go układać. Nie trzeba nawet samemu pisać, tak? Także jak będę robić jakieś tam klipy filmowe, to też w taki sposób to można po próbce rechtować. No to jest taki bogatny moment nierządła do roboty, to żeby to widzało, żeby to było coś kunsztowne. No po próbce mamy wszystko w rękach i dlatego co je powiedzą na początku, że musimy demonizować to, co mamy w tych tasiach i ciesieniach i to, co scrollujemy, nie scrollujmy, zacznijmy tworzyć. tak bym powiedział. Bo jak widzę, całe to płytkanie rechtuje na mobilce, gdzie je z amatery robią i widzę, co je robią. Także po prostu to, co mamy w rękach, to jest piękna sprawa. To możemy zyskiwać do roboty i to jest dostępne cały czas. Dobrze, dobrze. Nie wiem, co was by interesowało, myślę, ale taki wprowadzeni do tego, co można robić i żeby was też zachęcać do tego, żeby zyskiwać z tych narzędów. Bo to jest prawie chłodzało, bo tyś prawie to, że jak nama so to nagry, to każdy może sobie to pyra razy przezdrzeć, może nabrać tej pewności, a tak po prawdzie nie więcej dywy doświadczeni, bo je pewna rechli robią na klip czampie swoje filmici i tyś, no ważna mnie tyle Julek pomygał, ale na zasadzie prób i błędów. I później trzeba ten materiał wyeksportować, bo on jedno tam Westonie i tak jakby ten jeden projekt, ale wiadomo, że trzeba wyeksportować go i myślę, że tyle w taki przystępny sposób udało się tobie, Robert, pokazać ten program CapCut i muszę rzec, że je w tym czasu też sobie ze swojej mobilki, ze swojej galerii wycyk na jeden koncert, jeden jakiś zdjący, jedno coś tam i z tego taki próbę tyle krótki materiał zrobić. No mnie to widzę, myślę, że nasi szkołownicy i to chodzi też to, co je da ten tekst, kasiepści je bardzo wyźny, bo oni później mogą ten tekst czytać i to chodzi, że to nie my być same w sobie, ale my możemy poprosić, żeby ty szkołownicy rzekle krótki zdania kasiepści, nagrele to, później pełniciele ze sobą. No język kasiepści tyle w to jak najbardziej może są wpisać, je będą też gada na końcu konkursu, który chcemy pewnie zmodyfikować, był konkurs na sport kasiepści, a chcemy też zrobić prawie tery, żeby stworzyć taki krótki filmici, jak my retumy kasiepską królewią w szkole. Robimy wiele rzeczy rozmaitych, ale jeśli my tego nie pokażemy, to nie je jakby widzieć. Także o tym powiem na końcu. Czy jeszcze z twojej strony, Robert, bez chcę jakieś słowo dodać, czy już przechodzimy do osobnego tematu? Jeżeli chce, to też mogę pokazać, jak eksportować film. No proszę, to bardzo zrób, na zakończenie. Jak ktoś widzę, bo teraz sobie przebuciał jak własne powiedza, że warto by było też po próbce, jak już zakończymy robotę, co ma stworzyć, ale tu na brekwewność tułę,
no to mamy taci elementy, jak poprawdze, tu jest ten cały klip. No i to jest bardzo prosty sprawa, gdzie już mamy to zakończone, a coś jeszcze mini był. Dobra, to weźmiemy, żeby on nie był taki długi. I tu chutko też to tam weźmiemy i w taki sposób. Dobra. I teraz co sygnie zrobić? Mamy zakończone, widzimy, że to szło, tak to miało wezrzec, widzę, co na mapo wezrzeniem. To sygnie zrobić u górę. Widzę je eksportuj, widzę je też jakość, wiecie, nagrywu, bo to jest 1080p, to są 80 pikseli i to jest dobry niewizna, to jest Full HD. Można sobie, jeżeli nama nie jest brekwewny, taci film, możemy go zmniejszyć i możemy go zrobić na 720p i po prostu to jest niewizna jakość łebryska taci, że do internetu jak najbardziej to fajny widzę są. Możemy też klatki mieniwać, ale to nagrywał w 30 klatkach. Nie chcę tego mieniwać, no bo płacą mnie to brekwewne. Możemy to też zmniejszyć do 480p. To jeżeli chcemy chutko popróbować, jakiś element wysłać, na przykład bezpośrednio pocztą albo MMS-a, no to możemy wtedy do 480p wysłać coś krótkiego. Komuś, jeżeli coś ma tam zrechtowane na chutko, że coś pokazać, też można to wtedy zmniejszyć. Można też zwiększyć jakość, że będzie skalować 1080p do 2K, do 4K jakości. Po prostu no nie będzie to taci jakość jak po próbce, ale jak będziemy chcieli wyświetlać na ekranie, który my 4K, no to możemy go sobie wyeksportować w 2K albo w 4K, żeby cały ten ekran był pokryty łebryska. Także też to można zrobić bezpośrednio. Jeżeli mamy ustawione to, co nas interesuje, i też jest ważny element, to wizyta. Teraz jak je zmniejszę do 480p, to zajmie mnie to 10,4 MB. Także to jest bardzo malinci. 720p, no to będzie 24 MB. Tak jak je to ustawił w tej jakości, który mu, to jest 41,6 MB. A też mamy do skalowania, żeby ten łebrysk był jeszcze większy, no to jest 104 MB. No ale możemy sobie ustawić 1080p i sygnie wząc eksportuj. No i wtedy przeliczanie je, nie zamykaj CapCuta i nie blokuje ekrana. No i wtedy można zrobić rozmaite rzeczy. To, co meknepsele, to eksportuj, to się wtedy pojawiło w naszej galerii. Bezpośrednio to zapisało w weddingach i to jest jakby nowy wedding. I możemy stamtąd go pobrać, wysłać, możemy robić rozmaite rzeczy. Możemy też od razu wcygnąć go do Instagrama, w relacje, na WhatsAppa wysłać, możemy go Facebookiem wysłać, przestąpnić też tam karnyla CapCuta, możemy też opcje insi zrobić. Także to jest bardzo łatwiej i też te elementy, jak widzę, no chutko można to eksportować, wybrać i mieć jakby też od razu to wiadło, jaki to będzie jakość, a też jak wiele to mnie zajmie placa. Także tak to wezrzy. No i też to jest, co powiedzą, to też na zaczątku, że jak my te kręcimy, no to też mamy rolki tak zwane i też bardzo fajnie to można nagrywać w pionie, te weddingi filmowe i to też montować w CapCucie, bo niechterne, też muszę to zaznaczyć, niechterne te programy nie mają możliwości, żeby zmienić orientację na montowanie. Także jak my wśmiergniemy pionowy ekran do innych programów, nie wiem jak to wezrzy w innych po próbce, wyechtowaniem rolków,
ale w KPKC to nie robi, bo on od razu się dostosowuje do tego, że wiecie orientację mamy na grunę materiał. I widzicie, ty materiał je poprawdza w pionie. I też można go dostosowywać, że jakbyśmy mieli akurat terenimum przerechtowany, ale jakbyśmy chcieli wśmergnąć coś w poziomie, to możemy go skalować. A w jaki sposób bardzo chudci, tak jak teraz widzimy ta Zeus, to sygnie na ty łebrysk 2 palce położyć i trzeba podświetlać. I teraz mamy te ramka, nie? I ta ramka młodri, jeszcze raz podświetlone, 2 palce położyć i możemy skalować łebrysk. I możemy go po prostu dostosować, że chcemy się skupić na tej personie. Tak samo tu możemy też tak w taci to sposób zrobić. Możemy go nawet odwrócić. I te rymy szkolnych leżą. Do przódka idą. No, do przódka idą albo do góry. I można po prostu to dostosować ten ekran w każdym kierunku. Jak zaczynamy po prostu rolka robić i mamy ten wejściowy materiał w taki sposób, no to on będzie nam wtedy postępne elementy dodawał w takiej orientacji. Teraz jak byśmy dodali nie pionowe, a poziomy materiał, to on będzie miał taki czarny pasci po błekach. On będzie wtedy inaczej wezdził, żeby było dostosowane. Ale wtedy, żeby on był w pionie, sygnie, po prostu znowu knypsnąć, podświetlać go i go dostosować do swoich tam jakichś stnieniów, elementów. Można go z każdej strony go wykadrować. I w taki sposób też to jest fajne w CapCutie, że te rolki też można montować w taki sam sposób, a też nie trzeba myśleć, a teraz jaki projekt muszę wybrać, żeby to mnie dobrze montowało, żeby to też wyeksportowało w takiej formie, nie poziomy, ale pionowe. I tak samo wtedy ustawimy i mamy to zrechtowane. I taki jest element. No, myślę, że teraz mamy całowno wsiedkłe, wiadomo, że są też na YouTubie i wiadła taci, że ktoś pokazywa, jak to robić, także takich pomoców mamy teraz wiele. Robert, bardzo wiele wspomóżków. Wielki dzonka tobie za ta warkłewnie, bo tak to można nazwać. Cesio że to kto będzie mógł nas pedlim tego jeszcze copnąć, i jeszcze rys do tego zazrzec, a teraz idziemy do naszej Marty Joanny Masiotach, która nama rzecie sztucznej inteligencji, jak to wprowadzać na języku kasiepskim na łódźbach, ale myślę, że na materii głowa pójdzie mocno do bądzy parowa jeszcze dość późno, ale to, co będziemy mieli nagrony, to, co dowiemy, to możemy od razu jutro wyskiwać na łódźbach, także tyś to je przerechtowany. Oddywam tobie głos. Dziękuję bardzo. Witam waju bardzo serdecznie. Ela bardzo dziękuję za mileczne słowa i polecenie moich poemyców. Jest bardzo cieszę, że szkolne z nich korzystają, że używają ich na swoich łódźbach. I teraz mam nadzieję, że ta sztuczna inteligencja, że ona nie ukaże się tą zmorą, o której ty gadała na początku dzisiejszego spotkania, a stanie się czymś takim pożytecznym, z czego będzie te korzystali. Ja teraz udostępnię może ekran i zaczniemy sobie od tej sztucznej inteligencji. Dobrze, jeszcze zanim Marta rzeczy dali sobie udostępnić, je powiem, że jeszcze je pyrały osób, które są podpisane jako miono same. Je nie wiem, kto to jest, także bardzo proszę te osoby, które mają tylko swoje miono, żeby sobie logowały i zalogowały jeszcze raz, wpisałem miono i nazwisko, bo to jest bardzo ważne i jeśli jakby ta obecność sprawdza. Je nas tyłe 55 sztuk, także wszyscy osoby będą, które będą miały miono i nazwisko i dywą już głos 4 marce.
piosenkę. O, mamy Grafika. Tak, tak. Może zanim ja tutaj zacznę mówić o tej sztucznej inteligencji, to jeszcze nawiążę do tego, co tutaj było odnośnie tworzenia filmów, tak? Bo tam mówiliście, że to jest bardzo drango robota, że to jest bardzo ciężko, że tutaj tak wiele trzeba działać, żeby wezwać film. I tutaj tak w międzyczasie ja słuchając Was stworzyłam taki króciutki film z mojej prezentacji, więc posłuchajcie. Zapraszam na wyjątkową prezentację Sztuczna inteligencja w nauczaniu języka kaszubskiego. Poznasz praktyczne przykłady, jak AI może pomóc w tworzeniu interaktywnych ćwiczeń, planów lekcji czy generowaniu ciekawych materiałów dydaktycznych. Nie przegap okazji, aby dowiedzieć się, jak zintegrować technologie przyszłości z nauczaniem języka kaszubskiego. Aby Twoje lekcje stały się jeszcze bardziej angażujące. Zainspiruj się nowymi możliwościami, które otwiera sztuczna inteligencja i odkryj, jak w prosty sposób możesz ją wykorzystać w swojej codziennej pracy. Dołącz do nas i bądź częścią przyszłości edukacji Kaszubi. No właśnie, to nie tworzyłam ja, to tworzyła sztuczna inteligencja, słuchając prezentacji tutaj pozostałych osób. Po prostu wrzuciłam moją prezentację i wpisałam tylko króciutki prompt, że na podstawie tej prezentacji stwórz mi zapowiedź właśnie mojej prezentacji, tak? I to jest stworzone w aplikacji Fliki i można korzystać z niej za darmo. Wchodzimy na stronę Fliki AI i ja akurat przygotowując ten film wykorzystałam tutaj ten element PPT, czyli przekształć prezentacje w oszałamiające filmy. Nie będę teraz już Wam tego pokazywała, bo dosyć długo nam eksportowały się te dane wszystkie, ale wystarczyło tylko kliknąć właśnie przekształć to, wgrać prezentację, napisać czego oczekujemy i ten filmik, który przed chwilą widzieliście, właśnie sztuczna inteligencja nam stworzyła. Dobrze, przejdziemy w takim bądź razie dalej. Wszystko to, co tutaj widzicie, to jest stworzone też przez sztuczną inteligencję, łącznie z naszą tutaj opisem AI, tak? Sztuczna inteligencja to technologia, która umożliwia komputerom i maszynom myśleć i uczyć się podobnie jak ludzie. Dzięki AI maszyny mogą analizować dane, rozwiązywać problemy, rozpoznawać obrazy, dźwięki, a nawet podejmować decyzje. AI jest wykorzystywana w codziennym życiu od asystentów głosowych jak Siri czy Google po samochody autonomiczne i systemy tłumaczeniowe. Jeszcze niedawno, jak mieliśmy do czynienia z wyszukiwarką Google, pewnie nie zdawaliśmy sobie sprawy z tego, jak często będziemy z niej korzystać. Myślę, że właśnie dzisiaj jesteśmy w takim momencie, że sztuczna inteligencja też jest gdzieś tam na tym samym początku, ale myślę, że za kilka lat, tak jak używamy powszechnie wyszukiwarki Google, będziemy korzystali ze sztucznej inteligencji. Gdzie nas to wszystko doprowadzi? Nie wiem jeszcze. Nie wiem, jak zmieni się nasze życie dzięki sztucznej inteligencji, ale na pewno jest w stanie nam wiele życiowych spraw ułatwić,
tak samo w kontekście edukacji, o której dzisiaj będziemy tutaj rozmawiali. Jak AI może zmienić edukację? Ja tutaj, słuchajcie, Wam przygotowałam tylko 3 punkty, o których chciałabym Wam dzisiaj powiedzieć. Możemy sobie spersonalizować, dostosować materiały edukacyjne do indywidualnych potrzeb uczniów. Możemy sobie dostosować do tego, w jaki sposób nasi uczniowie się uczą, jak lubią się uczyć, w jaki sposób, co ich zachęca, tak? Możemy zautomatyzować swoją pracę, czyli te wszystkie rutynowe zadania, sprawdzanie prac, tworzenie różnego rodzaju materiałów, możemy wszystko przekazać też sztucznej inteligencji, która nam pomoże w tworzeniu lekcji. No i dzięki czemu też mamy nowe formy nauki, mamy AI i VR, tak? Czyli tą naszą wirtualną, rozszerzoną rzeczywistość, która sprawia, że nasi uczniowie są bardziej zaangażowani na naszych lekcjach, no i tym samym efektywność naszego nauczania jest dużo wyższa. Jak działa sztuczna inteligencja? Bo sztuczna inteligencja nie jest wyszukiwarką. Ona uczy się i działa, przetwarzając ogromne ilości danych z różnych źródeł, internetu, baz danych, ale też naszych interakcji. Za chwilę też przejdę do modelu ChatGPT, który przygotowałam, który pomaga nam w nauce języka kaszubskiego i pokażę Wam właśnie na tym przykładzie, jak nasza interakcja wpływa na to, jakie odpowiedzi sztuczna inteligencja będzie nam dawała. Sztuczna inteligencja analizuje, rozpoznaje wzorce, podejmuje decyzje na podstawie dostępnych informacji i każda interakcja, dlatego będę zachęcała do tego, żebyśmy jednak korzystali z tej sztucznej inteligencji, czyni AI jeszcze bardziej skuteczną, ucząc się naszych potrzeb. Zazwyczaj mówiąc o sztucznej inteligencji, używamy 3 głównych chatbotów, tak? Czyli tak jakbyśmy sobie na czacie chcieli o coś zapytać, z kimś porozmawiać, to właśnie ta sztuczna inteligencja, ten chat GPT, czy Gemini, czy Copilot jest takim naszym drechem, który będzie nam pomagał uzyskiwać pewne informacje, pewną wiedzę. Ja sobie tutaj pozwoliłam przygotować pewne zapytania, bo na przykład do czego możemy wykorzystać te chatboty. Na przykład chcemy stworzyć sobie plan kaszubskiej wycieczki. Chcemy, żeby ona była atrakcyjna dla naszych uczniów, już wiemy, gdzie chcemy jechać, ale tak naprawdę jak to ma wszystko wyglądać, jeszcze nie do końca nie mamy pomysłu. No i teraz możemy sobie skorzystać z tego naszego chatbota i ja tutaj, czy ja mogę to przesunąć? Mogę. Ja sobie przygotowałam taki prompt, który sobie tutaj stąd przekopiuję i przejdziemy sobie najpierw do czata GPT. Żeby wejść do czata GPT wystarczy w wyszukiwarce Google wpisać sobie czat GPT, tak? I należy się zalogować. Najlepiej zalogować się przez nasze konto Google'a, jest wtedy najłatwiej. No i teraz skopiowałam sobie już ten mój prompt i wkleję tutaj właśnie w to miejsce i mam: przygotuj plan edukacyjnej wycieczki do Muzeum Wsi Słowiańskiej w Klukach dla uczniów szkoły podstawowej, którzy uczą się języka kaszubskiego. Celem wycieczki jest przybliżenie dzieciom kultury kaszubskiej, tradycji związanych z wypiekiem chleba oraz codziennego życia mieszkańców. Tak, no i tutaj mamy taki prompt. Ja jednocześnie, zaraz zobaczymy, co nam sobie tutaj tutaj widzę, że on już mnie poprawił. Widzicie, nawet jeżeli zrobimy błąd w czacie GPT, tak, damy jakieś zadanie, to on nas też, słuchajcie, poprawi.
Tutaj mamy przykładowy plan wycieczki. Nie jest jakiś taki szczególnie rozbudowany, ale chcę Wam pokazać, jakie to daje możliwości i porównać też nasze różne modele czatów. To był ChatGPT, który dał nam taką oto odpowiedź. Drugim, słuchajcie, modelem czatu jest Gemini. Gemini jest od Google'a i słuchajcie, i też wkleję ten sam prompt. Ten sam prompt, to samo. Tu już mamy troszeczkę więcej. Musimy też pamiętać o tym, że my jako nauczyciele musimy zwracać uwagę, że czat może popełniać błędy, tak? Więc to, co on nam wygeneruje, może być też błędne. Jeżeli pojawią się jakieś błędy, tak, albo potrzebujemy jakieś więcej informacji, czy coś nam nie pasuje, to możemy sobie też wejść z nim w interakcję, tak? Czyli możemy dodać jeszcze jakieś pytanie, doprecyzować. Dopóki nie zamkniemy, nie wpiszemy sobie nowy czat, to cały czas na ten temat możemy sobie rozmawiać, tak? I cały czas możemy, jeżeli byśmy chcieli, żeby nam pokazał jeszcze jakieś miejsca, coś więcej nam dał na ten temat, to też możemy takie informacje uzyskać. No i trzecim czatem, z którego możemy korzystać, ja już tutaj mam wgrany do mojej przeglądarki, chociaż nie wiem, czy mi się połączy. To jest Copilot. Chyba ma problem. Dobra, zobaczymy, może za chwilę nam się połączy i będziemy mogli z niego skorzystać. To jest jedna z możliwości, do czego może nam służyć ChatGPT. Możemy, słuchajcie, pytać o wiele rzeczy, tak? Czy chcemy uzyskać informacje o kaszubskich twórcach, tak? Czy chcemy o jakiejś miejscowości, znaczy jeżeli chodzi o sam język kaszubski, robi bardzo dużo błędów, tak? Ale tak jak powiedziałam na początku, i tak czy inaczej polecam z niego korzystać i za chwilę o tym też powiem i Wam pokażę. To była jedna z możliwości i przejdziemy sobie dalej. Tutaj zadałam Wam takie pytanie, czy AI zna język kaszubski, i to jest ten model czatu GPT, który jest też dostępny na mojej stronie internetowej na Facebooku, z którego możecie sobie korzystać. Ja jeszcze raz wrócę sobie tutaj do naszego czatu i zobaczcie, on u mnie się pojawia w tym miejscu. Mam kaszubski w szkole ciekawostki, tak, pomaga w nauce języka kaszubskiego, jest jeszcze w fazie budowy. I teraz tak, ChatGPT uczy się na podstawie tych informacji, które mu przekazujemy. Tak? Czyli jeżeli mamy dostępne jakieś słowniki, literaturę, to jest coś, z czego on może korzystać, to on będzie z tego korzystał. I załóżmy sobie teraz, że ja bym chciała, żeby on mi odmienił przez osoby następujące wyrazy, więc sobie tutaj wpisuję, jestem w moim modelu, tak, i jeszcze mu tutaj dałam, zanim udzielisz odpowiedzi, upewnij się, że jest ona poprawna. Wpisujemy, wyszukuję, sprawdza.
tak, a tutaj akurat przedstawiał, widzicie, pierwszy raz mi przedstawił w formie tabeli, więc też potrafi zaskakiwać, ale widzę, że popełnił błędy, ponieważ dałam mu zbyt dużo naraz. Spróbujmy zadać mu jeszcze raz to samo pytanie, ale niech zajmie się najpierw jednym z wyrazów. No i nie podoba mi się to, że nie wskazuje mi w języku kaszubskim osób, tylko pisze je w języku polskim, tak? I ja teraz przez interakcję z tym właśnie z czatem mogę mu wskazać, jak to powinno być. Więc ja mu piszę, powinno być i jem, tak, te jest, tak, me jestmy, wa jest, tak, when. I teraz ja mu wskazuję, już nie będę tutaj dalej pisała, tylko kawałek. I słuchajcie, i dzięki temu my uczymy sztuczną inteligencję języka kaszubskiego i później, jak będziemy sobie korzystali z tych zasobów, no to już mamy większą gwarancję tego, że będziemy otrzymywali prawidłowe odpowiedzi, tak? Czat, tak samo jak my, ludzie, uczymy się, on też się uczy od nas. Więc teraz przejdziemy sobie dalej. Możemy wykorzystać też sztuczną inteligencję do szybkiego przygotowania lekcji. I ja, słuchajcie, jakoś szczególnie tutaj tego nie przygotowywałam, ponieważ wzięłam sobie, słuchajcie, z zasobów podręcznika i mam tutaj przygotowane, zobaczcie, mam przygotowaną stronę z książki Kaszepści Łetkrywca i słuchajcie, i nawet nie chce mi się tego przepisywać, tak? Nie chce mi się, nie mam na to czasu. W związku z czym robię sobie tylko print screena. Przejdę sobie do naszego czatu i zadam mu, muszę mu dać nowe zadanie, tak? Na podstawie tych informacji przygotuj mi quiz o owocach i wklejam to po prostu. Wklejasz to poprzez załącznik? Nie, ja po prostu tam zrobiłam print screen i tutaj zrobiłam CTRL-V, czyli wkleiłam. A, no Ctrl-V. To nie chodziło mi o to. Ja z nim piszę, słuchajcie, tak jakbym rozmawiała z kimś, tak? Czyli miałam... Dlatego to wyjść po prostu w jakiś sposób to pytanie zadać, czyli te prompty wcześniej, nie? Znaczy, ja słuchajcie, na innych materiałach, bo nie chciałam, żeby było to samo, na innych materiałach właśnie mu to pisałam, ale też, słuchajcie, nie zawsze uzyskamy te same informacje, tak? Miałam na myśli przetłumaczenie wyrazów.
I tutaj mogę sobie już, nie pamiętam co tam było, słuchajcie, co tam była, bania, bulwy były. Cebula. Pytanie twoje, czy ta wersja czatu GPT jest płatny? Tą, z której ja teraz korzystam, tak, jest płatna. Są różne modele czatu GPT, jak sobie tutaj wejdziecie, tutaj ja mam akurat ten 4.0, to mamy tak, 4.0, tak, gdzie mamy tutaj pisanie z kodem, muszę przesunąć to, a on mi więcej, bo ja... Tak, można go połączyć z Canvą i zaraz też pokażę jak to zrobić. Tak, tylko bym chciała tutaj jeszcze... Tak, no to na przykład dokończ to ty, a ty weź przejdę. Miałam na myśli przetłumaczenie wyrazów i tak dalej. Napiszemy itd. Tak. Przygotowanie tego w tabeli, załóżmy, tak? Dobra, coś tutaj robi. Mamy tabelę, tak? Mhm. Mamy sobie tą tabelę i teraz słuchajcie, możemy sobie te dane z tej tabeli skopiować i teraz na przykład wkleję to sobie, ale ja potrzebuję to w formie CS. No dobra, zobaczymy, może mi wejdzie. Wordwalla sobie wejdę i utwórz ćwiczenie i chcę połączyć w pary. Nie wiem, czy mi wklei, słuchajcie. Nie wklei, no właśnie. Nie zawsze wkleja, ale usuń. Nie zawsze to tak zrobi, więc znowu muszę mu zadać to. Chciałabym mieć to w tabeli do Excelu do wklejenia w Wordwall. Zobaczcie, robię błędy, on i tak mnie zrozumie. Czasami trzeba z nim dłużej popisać, zanim uzyskamy to, co byśmy chcieli. I zobaczcie, ja tutaj mam, że mogę pobrać tą tabelę już tutaj, czyli on mi już tutaj stworzył. W Excelu? W Excelu. On mi już to... Widzicie? Już to mam, chociaż dalej, zobaczcie, nie zrobił tego, co chciałam, ponieważ mi to zrobił w CSV, czyli mamy to w jednym miejscu, tak? Nie zapisuj. O, i teraz już będę miała to. Już widzę. Czasami no, to już widzimy, że też są, ale to sobie możemy... Metoda prób i błędów, tak? Metoda prób i błędów, dlatego słuchajcie, nawet jeżeli próbujecie i Wam to nie wychodzi, nie zniechęcać się, tylko próbować, nie? I teraz mam w tej tabeli, w której chciałam i mogę sobie to, teraz już mogę sobie to tutaj wejść i kleić, widzicie? I już mam wklejone to, co chciałam. On mi zrobił w efekcie już końcowym to, co chciałam, to sobie tylko usunę, czyli już nadam sobie nazwę, tak, warzywa na przykład, tak, warzywa, owoce i już mam przygotowany quiz, tak, jak są błędy, oczywiście mogę sobie to poprawić, ale
nie muszę tego wklepywać jakby wszystkiego od nowa, wszystkiego, tylko on mi to z tych moich zasobów jest w stanie to uzyskać, a tutaj mogę już sobie na przykład z tego zrobić też test, tak? Już nie muszę wpisywać czegoś nowego, tylko on mi już przygotował coś więcej, nie? Te same dane mogę wykorzystać też na przykład w Gimkicie, tak? Tylko wejdę sobie i Wam pokażę też, jak wygląda Gimkit. Ale nie chcę dołączyć do gry, bo on mi pokazuje to, co widzą uczniowie, jak im przygotowuję, tak? Tylko ja bym chciała taką wersję i bym chciała sobie stworzyć coś nowego, tak? I załóżmy będą... To też w aplikacji normalnie w Google, tak? Można znaleźć te Gimkit? Można znaleźć, jak się wpisze Gimkit, tak. Ale płatne to jest? Są zasoby i płatne, i niepłatne, więc część tutaj tych gier dla uczniów też jest bezpłatna, nie? I teraz na przykład ja bym chciała sobie przygotować taki quiz, ale w takim formacie, nie? Bo już mi się nie chce też tego tworzyć, znowu to samo, nie? Więc ja, słuchajcie, znowu robię print screen, wracam do mojego czatu i teraz tak, wygeneruj mi dane w tej formie, tak? W tej formie 4 odpowiedzi i 1 poprawna, tak? Dobra, i też już mam już to tutaj. Mogę sobie to zapisać. Ja sobie to wrzucę sobie tutaj. Tak, i wracam sobie do mojego Gimkita i sobie to pobiorę. Mogę sobie jeszcze sprawdzić. Mogłam mu napisać, że za mało mi stworzyłeś, że potrzebuję minimum 15, tak? 15. No i słuchajcie, i już mam przygotowane, tak? I w tym momencie klikam tylko play i wybieram sobie grę, w którą chcę z uczniami sobie zagrać, tak? Dzieci, żeby mogły chodzić tymi postaciami, żeby mogły grać, no to muszą odpowiadać na pytania. Czasami się denerwują, bo dajemy quiz, dziecko cały czas odpowiada źle i mówi, że go ta gra denerwuje, bo on nie chce grać już dalej, bo on już dalej nie może iść, nie? No, ale musi dobrze odpowiedzieć. Musi odpowiedzieć dobrze, tak, żeby z tego korzystać, no bo prawidłowe odpowiedzi dają energii i możemy wtedy sobie dalej z tego korzystać. No i słuchajcie, no i kolejną stroną internetową, na której możemy sobie wykorzystać też te dane, jest Quizizz. Quizizz pewnie jest już bardziej znany i on też ma Quiz AI, tak? I też możemy sobie wejść tutaj i na przykład arkusz ćwiczeń lub bank pytań. I teraz ja bym sobie chciała, żeby mój czat przygotujmy pytania i odpowiedzi w formie, czy w formacie, no dobra, w formie PDF, tak? Bo akurat do Quizizzu potrzebuję PDF.
Co? Stworzył czy nie stworzył? Jeszcze myśli. A w tej chwili on kojarzy studerach jakby z tego twojego czatu, co tam są już te słowa kasiepskie? Nie, teraz weszłam po prostu w zwykły czat GPT, w zwykły czat i po prostu wkleiłam mu tą stronę książki. Tak, nic więcej. On pokazuje, że to jest tu, jeszcze tylko sobie sprawdźmy, co on wygenerował, bo czasami, słuchajcie, no może wygenerować nam bzdury, nie? Więc no musimy też zwracać, no mamy, coś nam wygenerował, możemy sobie to zapisać, tak? Napiszę do tego, no dobra, niech jest quiz, pytania, odpowiedzi, dobra, będziemy wiedzieć, co to jest. No i teraz sobie przejdę tutaj, arkusz wyodrębnij z i prześlij z urządzenia. I teraz sobie wejdę do tego, co on mi tutaj stworzył. I to było chyba to. I chcę mieć na przykład 5 pytań. Wystarczy mi 5 pytań. O, coś poszło nie tak. Tak też się może zdarzyć. Ja może wezmę z poprzedniego, co miałam wygenerowane. Czy on z PDF-a normalnie też może jakby korzystać i to nie muszą być nawet te dane, bo ja mogłam tak naprawdę nawet przekopiować z jakichś zasobów dane, tak, zapisać sobie w formacie Wordu czy w PDF-ie i on też z tego skorzysta i stworzy nam ten quiz, nie? Pokazuje, że została niecała minuta, więc on nam to tworzy. No, trzeba mieć troszeczkę też cierpliwości, jeżeli korzystamy sobie z tej sztucznej inteligencji, no bo też potrzebuje troszkę czasu, nie? No jo, ale kończmy zrobienie takiego quizu. Tak, i już słuchajcie, i już mamy i tak naprawdę możemy, jeżeli nie ma błędów, to możemy opublikować, jeżeli chcemy edytować i coś poprawić, no to też możemy to sobie poprawiać, nie? Ale quiz jest już przygotowany, nie? Więc no nie zajęło nam to jakby no zbyt dużo czasu. Ja się tutaj cofnę jeszcze troszeczkę, bo chciałam Wam pokazać jeszcze jedną rzecz, jak już jesteśmy przy tym quizysie. Tak, i wejdę sobie jeszcze raz do tego naszego AI. Zobaczcie, czasami jest tak, że chcemy przygotować super lekcję, ale nie mamy pomysłów, bo jesteśmy wyczerpani, nie? Wiemy, że chcemy pracować, nie wiem, czy nad jakimś tekstem literackim, czy nad piosenką, no nie wiem, wiemy, że coś chcemy zrobić, ale niekoniecznie mamy na to pomysł. No i słuchajcie, wchodzimy sobie w Quizzes i tutaj mamy Poznań zestaw narzędzi AI. I wchodzę sobie tutaj i nieco niżej, zobaczcie, są pomysły na zajęcia w klasie. Wchodzę sobie w te pomysły i ja już sobie też wcześniej przygotowałam, zobaczcie, mam na przykład tutaj, tak, idziemy do doktora, mam ten tekst, wiem, że chcę z uczniami przerobić na lekcji ten tekst. Kopiuję go sobie, ale nie wiem, jak chcę tą lekcję zrobić, jak chcę ją przeprowadzić. Nie chcę po prostu czytać, chciałabym jeszcze więcej. No to wkleję ten tekst. Wybieram sobie stopień, powiedzmy, że będzie to 2. stopień, tak, języki świata. No i nawet nie muszę, mogę tutaj dać mu informację, tak jak tutaj macie, że jedna lekcja trwa 40 minut, tak, i coś tam ma, ale nie chce mi się tego pisać po prostu. Chcę, żeby mi wygenerował po prostu pomysły. On nie wygeneruje nam w języku kaszubskim, ale już mamy w języku polskim pomysł na lekcję, a my możemy sobie to przełożyć na język kaszubski. Tak? Więc podał nam propozycję zajęć na temat tutaj wizyty u lekarza, tak?
Więc jakieś propozycje mam. I możemy sobie z tego korzystać. Dobra. Przejdziemy w takim bądź razie dalej. Mamy na przykład tekst, zadania z lukami i mamy tekst, mamy go w podręczniku, teraz dużo tych podręczników mamy w formatach PDF, a nawet jeżeli nie mamy, to teraz za chwilę Wam też pokażę, jak możemy wyciągnąć tekst, tak, z PDF-ów czy ze zdjęć. Ja tutaj sobie przygotowałam o tak. Tutaj mam na przykład, o to widzę, że jest też błąd. Dobra, mam ten tekst. Mam ten tekst i teraz tak, ja sobie tekst kopiuję, to jest ten też tekst z książki. Wchodzę znowu sobie do mojego tu i piszę do niego tak. Wygeneruj mi zadanie z lukami, tak? Minimum 10, znaczy zastąp minimum zastąp minimum 10 wyrazów i wskazuję mu, że chcę mieć takie kreski, nie? No i wklejam mu ten tekst po prostu. Tekst i mogę go sobie teraz już skopiować, czy do Worda, czy gdziekolwiek, wydrukować i dać dzieciom, że mają uzupełnić ten tekst. Ja czytam, tak, a dzieci ze słuchu mają uzupełnić to, czego tam brakuje. To samo mogę zrobić też w Canwie, tak, i Canva też ma tutaj sztuczną inteligencję, tylko nie wiem, czy mi się to tutaj teraz włączy. A, już widzę. I zobaczcie, jak jesteście w Canwie i mamy tutaj taki ten długopisik, nie? Magiczny tekst. Klikam sobie ten magiczny tekst i mam własne polecenie, tak? I mogę to samo polecenie dać w Canwie, czyli nie muszę tego wrzucać gdzieś tam do tego chatbota, tak? Tylko mogę bezpośrednio w Canwie dać, czyli znowu przygotuj zadanie z lukami. Wyrazów i dajemy mu kreskę i klikamy generuj. I też nam to zrobił i możemy kliknąć zastąp i już będziemy mieli to tutaj w Canwie, tak? Czasami jest tak, że mamy jakiś tekst, to co powiedziałam przed chwilą i spróbuję tutaj przejść, jeszcze raz wrócić do tego i zobaczcie, ja sobie wzięłam tekst z książki, to jest tekst piosenki, ja sobie go skopiuję na tą drugą stronę w Canwie i zobaczcie, mam sobie ten tekst, tak? Ja nie mam czasu na przepisywanie tego tekstu, ale go potrzebuję teraz. Więc wchodzę sobie w edycję w Canwie i mam coś takiego jak wyodrębnij tekst. Tak? Klikam sobie wyodrębnij tekst. A ja chcę cały tekst, ja chcę wszystko. Tak? I już mam ten tekst wyodrębniony. Tak? I mogę sobie go zmieniać, pisać i równie dobrze mogę też mu dać na przykład zadanie, czy z lukami, czy cokolwiek potrzebuję, tak? Czyli ten tekst już mam do wykorzystania, nie?
nie muszę go przepisywać. No bardzo dobre. Dobra, przechodzimy sobie dalej w takim bądź razie. Przejdziemy dalej. O tym braku pomysłu mówiłam. Jeszcze jest ciekawą tutaj, ciekawa strona internetowa Magic School i generalnie ona daje też, możemy sobie, jeżeli mamy brak pomysłu na jakieś zajęcia, no to też możemy, ja Wam pokażę, moment, pokażę jak działa, czy ja to mam przygotowane. Mam przygotowane, zobaczcie. Jest Magic School. Tak, można sobie skorzystać, tam można mieć wersję płatną i wtedy tam jest więcej rzeczy, albo bezpłatną, jest troszeczkę mniej, ale zobaczcie, co tu jest. Szkoła magii i co możemy zrobić? Pytania do tekstu, tak? Generowanie obrazów, generator prezentacji, quizy, jakieś plany lekcji i jest mnóstwo zasobów, z których można tutaj korzystać, tak? Można korzystać. Można też, jest tutaj taka funkcja jak magiczny uczeń, tak? I możemy na przykład wkleić sobie jakieś zasoby i na przykład napisać, chciałabym, abyś nauczył mnie tego i tego i sprawdzał moją wiedzę, tak? I tutaj mamy tą Rajnę dla studentów i ona będzie sprawdzała, czy już nauczyłam, czy się nie nauczyłam, będzie zadawała pytania i można tutaj sobie z tego też korzystać, nie? A kreator do nauki języków obcych? Gdzie to Tam jest? Na dole. No druga. Pierwsza jest to, co pokazywałaś, a druga kreator do nauki języków obcych. Się nauczymy. Widzisz, tutaj pod tym mówiłaś realne dla studentów i niżej jest tam. A tu korepetytor, tak? A korepetytor, a ja widzę korepetytor, tak. Korepetytor. Tylko musimy najpierw do tej Rajni musimy najpierw dać jakieś zasoby, tak? No tak. Czyli najpierw do Rajny dajemy na przykład jakieś, nie wiem, na przykład damy jej 50 słówek, tak? I dajemy, że chciałabym przećwiczyć, nauczyć się tych słówek, no i wtedy mamy korepetytora i on mnie przepytuje z tego, czy ja już znam, czy nie znam, czy dalej popełniał błędy, nie? Czyli mam tutaj to. Dobra. Dobra. Wracamy w takim bądź razie do mojej prezentacji. To mówiłam. Teraz słuchajcie, no coś, co jest pewnie znane i nie będę się jakoś długo nad tym skupiała, to jest generowanie obrazów. I teraz tak, generowanie obrazów możemy zrobić zarówno w czacie GPT, w tym Gemini, Copilocie, w Canwie czy Adobe Firefly. O czym musimy pamiętać? Nie wszystkie wygenerowane obrazy możemy używać do użytku komercyjnego, tak? Niektóre możemy tylko na własny użytek. Na pewno Adobe Firefly, jeżeli ktoś ma Photoshopa, no to możemy uzyskiwać do użytku komercyjnego. Chat w zależności od wersji, której mamy. Copilot niestety nie jest do użytku komercyjnego. Pamiętam, nie wiem, czy ona działa na podzespołach OpenAI, czy nie. Trzeba by było sprawdzić jeszcze. W jaki sposób to działa? W jaki sposób to działa? I w jaki sposób możemy to wykorzystać? Mamy na przykład tekst na języku kaszubskim. Tutaj mamy jak wezrzyj remus, tak? I na przykład dajemy uczniom sobie tekst, tak? Uczniowie sobie to analizują, czytają i teraz mówimy, słuchajcie, na podstawie tego, co przeczytaliście, macie wygenerować postać tego remusa, tak? Czyli oni muszą sobie przetłumaczyć z kaszubskiego na język polski, wchodzą sobie znowu do naszego czatu i zapisują, tak? I wygeneruj mi obrazek chłopca, tak, no nie wiem, co mam napisać, ciemnych włosach,
skromnie ubranego, nie wiem, czy nam skromnie starczą. Już krótko, tak? I zaraz zobaczymy. Oczywiście my możemy sobie te prompty pisać bardzo, bardzo długie. Im bardziej dokładne napiszemy, no to wiadomo, że ta postać też będzie. Wygenerował mi taki. Powiedzmy, nie podoba mi się. Chciałabym, aby była to kreskówkowa. Tak, i już mamy inne. Możemy mu teraz zadać kolejne, tak? Zmień mu ubranie i no, możemy się bawić tym, tak? Aż w końcu uzyskamy taki efekt, jaki będziemy chcieli. Ciekawe obrazy generuje nam Copilot, który nie wiem, czy dzisiaj będzie ze mną współpracował, czy nie. Tylko oczywiście to nie są też obrazy do użytku tutaj komercyjnego. Możemy sobie dla nas, jakby na nasze potrzeby wygenerować taki obraz, ale nie możemy go gdzieś tam dalej wykorzystywać, tak? I na przykład tworzy piękne obrazy, na przykład w stylu disneyowskim, tak? I ja mogę mu na przykład zadać takie pytanie, zadanie. Małego chłopca ubranego, załóżmy w podarte ubrania z taczką pełną stylu Disney Pixar. Jeżeli chodzi o Copilota, to słuchajcie, tam macie chyba dziennie jest tam 15 zasobów, czyli możemy sobie 15 obrazków dziennie wygenerować i one co jakiś czas nam się uaktualniają, nie? No i tutaj już mamy, zobaczcie, te obrazki już są zupełnie innej jakości, nie? Już są takie, no są takie disneyowskie, nie? Więc można takie zadania, takie prompty sobie wpisywać zarówno tutaj, jak i tu, a jak nie mamy w ogóle pomysłu, słuchajcie, na prompty, bo na przykład oglądamy coś i nam się podoba obrazek i my też taki chcemy, ale nie mamy pomysłu, jak to stworzyć, to słuchajcie, jest jeszcze jedna aplikacja, znaczy w sumie nie aplikacja, tylko strona internetowa i to jest Leonardo AI. Ona jest płatna i nie wiem, ile kosztuje, nie sprawdzałam, bo też nie lubię za wszystko płacić, ale wchodzimy sobie po prostu, logujemy się i mamy wersję bezpłatną Leonardo i teraz tak, jest jakiś obrazek, który mi się podoba, tak? Jest w takim stylu, w którym bym chciała. Załóżmy, podoba mi się ten styl. Przy każdym, akurat tu mam, że nie widzę, dobra. Weźmy jakiś inny obrazek. Może ten. No tu jest akurat króciutki prompt, czasami są bardzo długie prompty i możemy sobie ten prompt skopiować, możemy sobie go przetłumaczyć i będziemy mieli, przepraszam, obrazek w podobnym stylu. Ja tutaj w mojej prezentacji już Wam pokazuję, w tej prezentacji też to wrzuciłam. O, tutaj miałam na lekcjach języka kaszubskiego, że możemy sobie na przykład teksty jakieś dać i uczniowie sobie mogą z tych tekstów generować obrazki. Możemy sobie też tworzyć jakieś własne karty pracy, żeby były atrakcyjne i to właśnie też jest wszystko wygenerowane przez AI. Natomiast tutaj zobaczcie, o, miałam ten obrazek tego kota i to jest właśnie z tego Leonardo AI. Tak, czyli ja sobie ten prompt, który jest tutaj, skopiowałam i wstawiłam sobie identyczny prompt w czacie GPT, w Copilajcie, tak, i w tych wszystkich innych. I zobaczcie,
uzyskałam podobny, znaczy jest w podobnym stylu, tak, ale wyszedł znaczy troszeczkę inny, nie? Ale chodzi o to, że wtedy mamy jakby no styl, który nam się podoba, nie? Oczywiście możemy sobie przetłumaczyć, jeżeli ktoś zna angielski, no to może sobie po prostu coś pozmieniać i wykorzystać wtedy dostępny ten prompt i go na swój sposób, na własne potrzeby modyfikować. Kolejna, słuchajcie, strona internetowa, która też korzysta ze sztucznej inteligencji, to jest Suno. Suno pewnie też jest dosyć znane. Podobało mi się, jak tutaj ludzie korzystają z tego Suno, ale ja mówię, Boże, on nie działa po kaszubsku, on nie zna języka kaszubskiego, tak? On mi nic nie jest w stanie w języku kaszubskim stworzyć. Trzeba się troszkę pomęczyć, żeby nam zrobił w języku kaszubskim cokolwiek. Na Suno, żeby wejść, no to wpisujemy to sobie też suno.com, tak, albo Suno AI, tak, też wystarczy założyć sobie konto. Mamy chyba dziennie, zaraz Wam powiem, bo ja już oczywiście wykorzystałam jakieś zasoby, tam jest chyba 50 dziennie. Zaraz już. W wersji bezpłatnej mamy 50 kredytów odnawialnych, tak? Czyli możemy 10 utworów sobie codziennie tworzyć, nie? W tej wersji bezpłatnej. No i teraz ja sobie wchodzę, bo już też nie chciałam zabierać czasu. Ja sobie wpisałam prosty tekst, tylko co zrobić, żeby on nam zaśpiewał po kaszubsku? Musimy zapisać tak, jak to się wymawia, tak? Może być dużo błędów, czasami musimy pokombinować. Możemy zmieniać style. Bejka baja, badzieczka uzionka, łe stolem machwa żebionkach, łe krysniantach, królewionkach. Młe żulasach i jezorach, młe wiespiewie i wanogach, pięknych kaszebach, pięknych kaszebach, łe pięknych kaszebach. No jak po kasiewsku piękno śpiewy. Tak, więc słuchajcie, tutaj jeżeli byśmy chcieli, oczywiście tu no trzeba troszeczkę się pobawić, żeby on nam wygenerował znaczy może wygenerować nam sam tekst, ale z kaszubskim raczej sobie nie poradzi, więc jeżeli ktoś chce korzystać rzeczywiście z tego Suno AI, to ja proponuję zapisać po prostu tekst tak, jak się wymawia, no i wtedy sobie wybieramy styl muzyczny, w jakim chcemy, żeby to było, no i troszeczkę można się pobawić i coś nam może utworzy fajnego. Czasami nawet, słuchajcie, do przećwiczenia nawet jakiegoś słownictwa, dzieciakom się bardzo też podoba na lekcji, bo chętnie też dane słownictwo ćwiczą, możemy sobie zwracać uwagę też, w którym momencie popełnił błędy, jak sprawić, żeby on to poprawnie wymówił, więc no można się też na tym kaszubskim z tym Suno pobawić, nie? To jest to. No i słuchajcie, na sam koniec miałam tylko pół godziny mieć, a mówię chyba troszeczkę dłużej, więc przepraszam bardzo, ale to już końcówka. To już będzie nagranie, więc każdy będzie mógł sobie odsłuchać to, co chce i zobaczyć i poćwiczyć, bo to wiadomo, tak szybko, dużo informacji i nie da się tego nie da się tego, znaczy też, żeby każdemu pokazać, jak się zalogować, wejść, no to byśmy potrzebowali kilka godzin, więc no mówię, chcę powiedzieć jak najwięcej, ale no jak ktoś chce skorzystać, to rzeczywiście to, co tutaj mówisz, też jest wartościowe, że jest to nagranie i można do tego wrócić, tak? Słuchajcie, bardzo dużo funkcji ma też Canva. No i w jaki sposób teraz zrobić, żeby skorzystać z Canvy, ale z tych magicznych funkcji? To już pokazuję, bo też się zastanawiałam, jak to zrobić i dlaczego w mojej kanwie nauczycielskiej, bo ja mam kanwę bezpłatną nauczycielską, dlaczego w mojej kanwie to nie działa. No i słuchajcie, jak wejdziecie sobie na swoje konto na kanwę, tak, na nauczycielskie, żeby skorzystać z tej sztucznej inteligencji, musimy zmienić język.
Zmieniamy sobie język na angielski. Zmieniamy sobie język na angielski. I teraz, jak sobie wejdziemy, czekajcie, nie mogę. To mamy magiczne studio. Tak, mi i tak tłumaczy na język polski, więc to już tutaj nie ten, ale zobaczcie, i wtedy mamy pakiet różnych tutaj zasobów, z których możemy korzystać właśnie z tej naszej sztucznej inteligencji. Tekst na grafikę, tekst na obraz, tak? Zmiana tekstu na wideo, ale to jest właśnie magiczne animacje, wzmacnianie głosu i to jest w tej wersji, nie? Czyli musimy zmienić sobie język. No i słuchajcie, i to jest chyba koniec. Czy ja coś jeszcze mam dla Was, czy nie? Nie, to już jest wszystko. Co chcę powiedzieć? No właśnie, i ciekawostki w szkole. Tak, to jest moja strona na Facebooku, do której zapraszam, zachęcam do korzystania z zasobów. No jest obaro cesio Marta, že my wśród naszych szkolnych kasiepszczego języka mamy takich ledzych ten krok do przódku robią wialdzi, bo jak jegidą, była na jednym drugim szkoleniem ze sztucznej inteligencji i tak parzynka jem tyłe chwaca, tam chwaca, ale tyłe to, co te przedstawiano, to są już jakby takie konkretne rzeczy i wiem sama teraz, że żeby są w to wdrożyć, to muszę sobie to rys, dredzi, trzeci przećwiczyć. Trzeba tak ćwiczyć. Najlepiej właśnie małymi krokami ćwiczyć, próbować. I nie denerwować się, że nie działa i że popełnia błędy. Im więcej będziemy korzystali, im więcej będziemy do niego pisali też po kaszubsku, no to on będzie nam dawał bardziej prawidłowe odpowiedzi, nie? Na razie jeszcze jest tego mało, nie? Mało pewnie osób korzysta, dlatego tych zasobów jeszcze zbyt wiele nie ma, nie? Ale myślę, że z czasem ta sztuczna inteligencja może będzie właśnie tym czymś, co warto i co będzie utrzymywało też ten język kaszubski i zachęcało do nauki języka kaszubskiego. Myślę, że w dzylu na kwestię i teraz ja bym chciała, żeby to, co tyle było na tych warkłewniach, było wezweskone też w tym, co je wideo, dzonka baro jest rysy, Marta, ale co wideo, czyli dali podtrzymywą konkurs, ucimy so jeden od drugiego, żeby szkolny przerechtowały te rozmaite płemłece, i so nima płedzelele przesłele je na konkurs, także dzysy resiłe głosienie tego konkursu ucimy so jeden od drugiego zachącywą do wzący udzylu już tery płemeslet sobie, to będzie tym razem nie do końca maja, a do końca uzie kwiata, ale mamy pyra miesiądzy i to, co fajny tworzy ta dzonka, ty widzę, na wadzysy płezyskele, ale jeszcze w następnych osobnych szkoleniach płezyskyta, to proszę, żeby jakby tym sodzelec znama w sieści ma, to je jeden konkurs, drugi konkurs, w którym je już chudci gyda, to będzie ten konkurs na stworzenie filmu, krótkiego filmu, to może być tyś, to co było do te czasu ze sportem, albo tych możliwościów będzie tyś, ta możliwość, ale tyś chłedziłe to taki tytuł będzie jak je retum kasiepską królewiunka, i czyli to, co w szkołach kasiepszczego robi, to wszystko w tym filmiku może so naleźć. Już dzysy Robert pokazał, jak to zrobić, to nie je drądzi, będzie ta ćwiczyle przez sposobne tam miesiące i ty na końcu, żeby uczniowie waj przesłe letaci filmici, jak oni retają kasiepską królewiunka. Ten konkurs raza z regulaminem tyś łez to nie do szkłów rozesłony, także baro serdeczno do tego rycia. Płesobny wyźny rzecz to już 26 w sobotę, tyś umie w szkole baro serdeczno rycia na zindzeni leteraczci. My to robimy raza tyłe z taką organizacją z bani na Port Art
I tam będzie główny prelegent Jerzy Stachurści od strony literaci, jak napisać tekst, bo to jest też konkurs, można wygrać Belny Nitgrodę, jak napisać opowiadanie, ale w którym ujęty będzie historia też naszego regionu. Także bardzo serdecznie na te pewnie rycia, już je plakat, będziemy go rozsyłali, także jeszcze ten ciaster Rujanowy, listopadnikowy nama bądze no wiele tych rozmaitych dziejanów so odbywało. Je rycia też bardzo mocno na starna GODN-u, Gdyńskiego jest szutka do szkoleń szkolnych, ale też PCN-u, bo tam po prywdze tyle Lucyna Radzimińskie też no tych szkoleniów lewaje się kłajemy no starą mesopsianymi dość wiele. To, co wam je bliżsi, bardzo proszę o wybieranie, je też udzieliwą konsultacji, jeśli by ktoś chce w jakiś sposób tam pogadać, czym sopłedzelec, a mam już od samych głosownika dość wiele tych telefonów, to też bardzo serdecznie zachęcam do tego. Bardzo proszę o wyfulowanie ankiety ewaluacyjne. To jest bardzo ważne, to co wam się widziało, to co trzeba by zmienić, jakieś ewidenci na to, co wam chce dostać na tych szkoleniach i też zachęcam już w Głedniku bądź szkoleni sparłączony z wezweskaniem kłelądów kasiepścich, pastorałków na uczbie języka kasiepściego. Wiem, że teraz bądź też taci szkoleni prowadzony przez dr Ewa Andrzejewską w Kłestyżnie, ale to bądź tykało so tyś piesniów bardzo łeglowe. Mnie tyle zainspirowała pewna tyś Marta tym, że jest zastanawia i chce przerechtować taki konspekt łeglowy, to co wam puszcza ta piesnia Królewiunka na zyciątku jako dedykacja zleźno te dnia szkolnych, to do tego chcę stworzyć taki konspekt, jak te piesnie też w tej formie możemy na uczbach wezwaskać, żeby i czytać, i pisać, i śpiewać te piesnie, i też je ten łebrys, który my możemy dobrze wezwaskać. Także taci myślę są i jak te konspekty będą, to one na gwez będą opublikowane też na Akademii Kasiepści. Dość nam o tyle przedłużało to szkolenie, ale to będzie nagrody, każdy kto będzie chciał, będzie mógł do tego też wrócić, będzie mógł się z tym zaznajomić, a tyle trzeba po prywdze pyra razy to przećwiczyć i w tym momencie ja bym chciała, ktoś, może jedna osoba z tych naszych tyle, co są z drugiej strony, chciałby jeszcze coś rzec od siebie, jeśli to tery byłby ten moment, a jak nie, to będziemy już tery pomału kończyć, ale jak gydą nagrani, będę na Akademii Kasiepści, bardzo proszę o wyfulowanie tej ankiety i bardzo serdecznie dziękuję, jeszcze zanim oddam głos Robertowi, Marce i Eugeniuszowi, którzy to są osoby, które jakby dywają od siebie to, co wiedzą, żeby jeszcze ciekawsi te szkolenia były, bo jeśli bym je sama prowadzała, to na gwez by tak nie było. Czy mamy jakąś osobę, która chce sobie tym szkoleniem podzielić jeszcze swoją refleksją? No często jest odzewam, Janina Czerwionka, świetnie szkolenie i Elżbieta Śliwińska i tak dalej, ale może by prawdę ktoś by chciał coś rzec, ja chcę, ty, na forum, jeszcze w detka 50 na styło jeść. A na końcu może, ale jak to będzie zamykać, i na końcu by mógł puścić często nowy, jak nie jest przez głęboką łę do Królewienka, wiarze redo, nie na zakończenie możemy to dać, kto będzie chciał. No myślę, że jako dedykacja, kto będzie chciał. Dobrze, to jak najbardziej, bo filmy są zmontowane, będą na starnie Jar Raduni, przepiękny plac, niedalek Ziukłowa, gdzie naprawdę wyrco wybrać na Wanoga, to jest osobny bidenk, teren można nawet katery jeszcze jesienią wybrać, co z młodzieżą, tam jest teli adrenaliny, teli atrakcjów, że naprawdę ten plac wyrt je, tam był też marsz z fanom, a także dzylzy,
i szkolnych, i uczniów brele udzyl w tym. Także no widzę, kiedyś już tyś je umąciony i tyś wiadomo, płymało musimy kończyć to nasze. Może to wejście szansa. Jakieś pomysły my łydbę na tych następnych szkolenia, bo to też tak szykujemy tych łydbów. No, może jeszcze kto stać, kto by chciał opowiedzieć? Jeśli nie, halo? Tydę proszę Eugeniusza, żeby włączył ten film, wyimk tylko nagrumę, tydę je wyłączyć o nagrywanie, bardzo proszę, jeśli słe wyfulowani ankietę, jeśli pewno być o ile tych zwrotów bądze, jeśli bądze mało, to będą rozsyła i rycia bardzo serdeczno na płysobne szkolenia, życia wszyscy głębelnego jeśli dla wszystkich szkolnych, strach, trud i niewyrto nie istnieją dla nas, my wszyscy je przemłeziemy i ka siebie znapudze w przód. Do uzdrzeni wszyscy głębelnego. Do uzdrzeni i zaprosimy do ostatniego filmiku. Włączcie go. Radunia jest jedną z najpiękniejszych kaszubskich rzek. Liczy sobie 103 km i biegnie przez najbardziej urokliwe obszary Szwajcarii Kaszubskiej. Na jej skraju leży Żukowo, gdzie w XIII wieku osiadły siostry